Tuchun caan ṭha kan zaangfahtu Bawipa Pathian min thangṭhat si ko seh. Tu kha nazi kha vun zoh vun zoh vun theih lai i tuzing kha kan caan tlawm belte tu kha a vun tlai deuh caah kan pale nih tu kha pakhat le cheu tiang ti pakhat le cheu tiang kal dingin tu kha khua an khan i curuangah nazi pakhat a tlin tikah khan nazi zoh kha a zoh sualmi nan um sin pakhat ah a si lai lo i pakhat le cheu a si lai timi te kha kan thanh hmasa hna i pakhat le cheu la phak le ai ti chim sual lo um ko lai ti pakhat le cheu la phak le changreu din cang lai cu pakhat a phanh tikah a ngol cang lai tiin nan rak bawhmi a si susa cu pakhat le cheu nan nan kan thawn pek lai mu pakhat le cheu tiang nihin kha cawn ding a si a can kha a tlawm tuk cang. Thaizing ni khat lawng tang cang. Atu kha kan nu nih tuzing ah khan kha khan a chim rih ṭung lo tiah a ka ti. Kha san chat chan ban ziah chim lo a van ka ti. Can pe tlawm tuk cu a tlawm zong ah na tenh hrimhrim lai ti si tu kha zeidah si tiah theih rih min um lai. Atu hi vawlei thar an hmuh timi kha vawlei thar hmuh tu kha vawlei thar kan i ṭhial lai ti si kan i Laimi cu kan i tel kho ti lai lo timi kha si. Laimi kha ruah lo pilang kan i tel kho te men lai tiah ka zumh. Ahodah tel lai ti cu ka thei lo nain vanvan ca tel lai ruah lo. Vanvan bantuk mu mino an i tel kan i upa cu tu kha an hmuhmi kha sau nawn te va remh ta hau lai ti si kum 30 rau lai ti si kei cu 30 cu ka tel kho ti lai lo. Keimah le upa deuh kha cu kan kal tak hau cang lai 30 le 40 bak thong hnih le kum 30 lawng ah khin hmunhma an remh khawh lai ti si. Hmunhma rem kha inn pakhat sak hmanh foi lo si kaw cuka cun inn va sak hau lai i thong hnih le kum sawm hong i ṭhial hau lai ti si. Thong hnih le kum sawm ah vawlei hi a kang te lai ti an zumh. Atu hi a lin tuk cang i thong hnih le kum sawm ah vawlei hi a lin tuk cang caah kan celh te lo i minung pawl kha kan nung kho te lo i curuangah a nung duhmi paoh cu i ṭhial hau lai ti si vawlei thar ah. Hi kha vawlei thar ṭhial ding kha na chim rih lo ti kha si tu kha. Tutan cu chim ta lawng hau te men lai khakha vawlei thar kong chim caan a phanh tiang a lungsaumi cu thaizing zong kan chim te lai mu. E ka chim lai i nan lungfak sual ti ka phang fawn. Zei ruangah dah vawlei thar a kal a kal duhmi kha dollar tan thum tu hi sayan pek cia hau cang ti si deposit dollar tan thum sayan pek cia hau Japan ram in tu kha Japan ram in thong 40 nih sayan pek cang ti thong 40 tan thum kha cu ruangah kan nih cu dollar tan thum sayan pek nung zong cu har hoi lai vok kan zuar lai dollar 100 hi lawng si lai a si kho rih lo mi lawng te si Laimi vialte kan zuar hmanh ah khan va tlin lo na va si sual lai cu cu i vawlei thar thial ding kal kho ve lo tiah mah le mah si te hna nih ok lai ti ka phang. I kan Laimi sinah hihi chim a cu te ko lai i vawlei thar an kawlmi kha kei ka ca tu vawlei thar an hmuhmi hi kaa lawm tuk. Kaa lawm tuk zei ruangah kha vawlei thar an hmuhmi kha atu i pennak ka luhmi tluk a ṭha lo. Atu pennak ka luhmi nih vawlei thar an hmuhmi kha let thong khat in a tei. Curuangah a vawlei thar kha ka rel tik ka nih a chuak tuk. Ka nih a chuak tuk. A va hmuh vawlei thar kha tu kha ti a um lo ti si, vawlei in ti phorh hau ti si, ti phorh lam man cu tam tuk hau lai cu mu. Vawlei in ti phorh hau ti si. Cule thli kha um lo i thli phorh a hau ti si. Cule lampi ah a kal lei hi thla sarih an rau lai ti si lampi ah thla sarih. Cule rak kir ṭhan duh si ahcun kha kirnak man kha phaisa an pe kho lo i an kir kho ve lo ti si. An va kal lai an va phan lai kha dih ko an tangka pek ciami vialte dih lai i ka kir duh timi kha cu sorry ti si lai dih. Zeitiah kirnak man a pek lomi paoh an kir kho lai lo ti si. Cule a kirnak vanlawng kha an ser kho rih lo, a kalnak lawng an ser kho rih lai. Thong hnih le kum sawm tiang ah kalnak an ser kho lai, a kirnak an ser kho lai lo caah a kalmi lawng kha phorh khawh si lai, a kirmi phorh khawh si lai lo ti si. Cule vawlei thar hmuhmi ah khan tu kha ti um lo, thli um lo, cule umkheng pakan um lo ti si. Pakan tiang darkio tiang a phorh har lai ti si. Atu hmasa bik a kal dingmi hna rawl ei dingmi tu kha zeidah an i phorh lai tiah atu kha rawl ei ding kha an tuak piak i an i phorh dingmi rawl cu ei huam lo tuk dingmi rawl kha an i phorh lai ti si. Zunput i ek nan ek ciami te hna khi an nunter ṭhan lai, an ei ṭhan lai ti si. Kan i zunput ek ciami khi an i cu ka kha zum te lo, an ekmi kha an nunter ṭhan lai i Cule an ei ṭhan lengmang lai, an nunter ṭhan lengmang lai, ei ṭhan lengmang lai, ek kha ei lengmang hau lai ti si. Leithal kal ding ah ka ruat lengmang i Bawipa Thiang Thlarau bawmh lomi hna cu an sin an king an ngan tuk an timi khi ek einak te hna si a foi lo. Vok ah kan i can ṭhan te thei hlah. Ka rel lio paoh ah hin ka zang an fak kho tuk. Cule thli dih sual seh te tiang khi thli tam deuh aa phorhmi kha sau deuh nun hau ko ti si. Cu hna cu na chim i lo ti sa kan vun chim dingah keimah lila hmanh cu ka rel hau rih, thla thum hrawng rel hau rih. I vawlei thar kong lawng tlawmpal te cu chim na ka mu tiah kan comi hi zeitluk na thluachuah kan co timi i fiannak ding ah vawlei thar kong chim kha sullam a ngei than ve lai cu. Hi atu chan cu atu lio ah hin hi vawlei thar kong chim ding i aa laklawhmi zeihmanh lo hnahnawk tu um lo caan a deih lo ruangah si ko i zahan i cucu ei thil chiah dingmi chiah lo chiah lo dingmi kan chiah ruangah cucu ei hlan ah a pumi nan theih lai cucu ei kha cauk te hna Thilri te hna kan kalnak kip ah kan i put dingmi khi cucu ei ah kan chiah si ahcun khakha cu chiah dingmi bak si. Sinain ei dingmi kan vun chiah tikah khan minung i kan nunnak ca i ei dingmi a nungmi kan vun chiah tikah khan tisa he aa cawhmi, tihang he aa cawhmi, chiti he aa cawhmi, meh he aa cawhmi kan vun chiah tikah khan Pathian sermi a hlawt dih ti si. Pathian sermi a hlawt dih. Pathian nih kan taksa kan serpiakmi kha nizan ah ka chimmi dollar 6 billion man a simi kha cucu ei nih hlawt dih ti si. Hi zan ah ka relmi kan pa nih nan theih ko lai. Zawtnak pariat an hmuhmi cu cancer a canter, pawfah zawtnak a canter, cu hnu ah thi te hna a kaiter, thluak a hrawh, mit a hrawh, cun ah kal a hrawh. Kha pawl pariat ah ka chimmi pawl kha nan hmuh ko lai. Cu vialte kha cucu einak a hlawh kho cu khuaruahhar si. A dang ralkap te hna meithal te hna hau lo. Cu ruangah minung thah nan duh si ahcun meithal in kap hlah u, si va pe hlah, cucu ei va pe u law. A thi ko lai tinak su. Cucu ei tampi na va pe u law, ka cu ei kha ei na hman lai, a thi lai tinak sang cu. Khuaruahhar si lo, minung thah duh ahcun mu. Cu ruangah tuchun i kan cawnmi pawl hi mi tampi nih hin bata yin an ruah i bata yin an ruah i vancung phanhnak an ruah caah vawlei kan nunnak kha zeihmanh cawnpiaktu ngei lomi kan lo. Thiang Thlarau nih kan nunnak vialte a kan cawnpiak dih i kan nih le kan cawng duh ti lo. Hrin ṭhan cangka in kan taksa kha zeihmanh zohkhenhnak kha kan cawng duh ti lo. Hrin ṭhan cangka in Pathian sermi hi zei kan rel ti lo i thlarau lawng atu Rangoon te hna cu kan Laimi bia an chimmi cu thlarau pathum ka ngah pali ka ngah panga ngah ti rumro thlarau ngah lawng lawng ti minung kha pakhat hmanh ngah duh ti lo. Sifak an hmuh zong ah bawm duh ti lo. Talong sa an hmuh zong ah bawm duh ti lo. Ei awk ngei lomi an hmuh zong ah bawm duh ti lo. Thlarau lawng lawng kha an ngah duh. Cucu cawn ni khat ni zarhte ni te khan bawm duh lo. Zarhpi ni thengmang te khi rak i pum lo rawl kan dang lai an ti hoi. A zarhpi ni thengmang pumhter i rawl dangh kha ni timi cu thlarau ngah lo ding an ti. Zarhpi ni ah rawl an dangh hna i an pumhter hna i rawl an dangh i zarh thum zarh li zarh nga thla khat an vun dangh i a zarh thla hnihnak ah an dang kho ti lo an i pum ti lo. Zian rak i pum lo an va tin va kal hnawh hoi. Zian rak kan dang ti lo pi ti rawl dangh lo ma pum dangh lo pum si lo maw ti ta si hoi. Aw cu kan in dang i rang pum na ti lo kan dang rang pum ko cu te. Na thlarau he la ta lai ti hoi ka thlarau cu a do ka tla ko seh ka pum ka pawl tam. Eo ka ngei lo ti si. Hi minung hna hi e rawl dang lo lawng an i pum e dang lo an i pum lo an thlarau hell a tla ko lai ti si thlarau lawng lawng kha an chim. Pumsa pi hi Thiang Thlarau nih zeitluk in dah dawt timi kha cawn kan i tim ti lo kan kal ta. Cu tikah thlarau timi kan chimmi nih khan zeidah a canter? Minung kha seikuyin timi mu kan i ruahchannak kha fian lonak hmun ah tam tuk kan chiah. Kan i fian lonak hmun ah tam tuk kan chiah. Ruahchannak fian lonak hmun ah tam tuk kan chiah. Zei he dah a lawh? Ni nih ah Bawipa rianṭuantu le thawngṭha chimtu hi Malaysia puaisa he kan i lo cang. Singapore puaisa he kan i lo cang. Zeiruangah Malaysia le Singapore puaisa nih kan fale kha Singapore na va kal lai, cucu na tuah lai, Malaysia na kal cu na tuah lai, bawi na ṭuan lai, engineer na ṭuan lai, aircon han um lai tiah an ti hna i an va kal taktak tikah an um lo tikah an lungrawk tuk an hrut. Kei ka tupa hoi na cu Rangoon ah engineer sang a kai i buai a ngai i puaisa pawl in zei an ti nangmah bantuk buai nga mi hi cu Singapore na va kal lai i Brunei na va kal lai i air condition aircon he computer he ka he rian ngan tin in per lai tiah tin thlen i elo tiah zumh i ka kal lai ka pua ka ti va kal rih hlah mirang holh na thiam lo Mirang holh thiam lo cu mu. Engineer buainak ko na mirang holh thiam mirang holh na thiam lo. Rian na ṭuan bal lo, ṭuitung na ngei lai lo. Computer in na thiam lo. Motor mong na thiam lo. Na thiam lomi lawng te siang buainak ngah mi te lawng si. Ramdang cu siang buainak mi te lawng kha a si lo. Lattuih a hau ee. Kan Kawlram cu lattuih kha an thiam lo i sa tuih te kha a sang tuk an hmuh ee. Ramdang na phanh cang kan lattuih an in hal colh lai, lattuih na ngeih lo ahcun an in hlonh ko lai ka ti cu. Puaisa pawl nih bawi na ṭuan lai ka ti ee, ti le na va kal ko lai an kalter i Brunei va phan i Brunei in thla thum ah fung ka set i ka pu ek in ka cawh ti. Ek in ka cawh i ka rak kir lai a ti. Zeiruangah tiah ka ek in an ka cawhter i ka lung a fak tuk rak kir lai ti. Zeiruangah ek in an cawhter? Ziah bawi na ṭuan lai nan ti lo maw? Ka ti. Aw bawi bawi na ṭuan lai ka timi kha tu ek na ka phan ne. Asiah bawi na ṭuan lai nan ti an in hleng maw? Tiah ka hal tikah ka va phanh bak ah khan an chim bantukin aircon room ah motor pakhat le computer he bei he an ka chiah piak ko ai ti aircon he an ka chiah piak ka va lut bak ti ka va lut i company bawipa a rak lut ti a rak lut i na rak phan cang ti phan cang zei buai le na ngah ti Kawlram ah engineer buai ka ngah tiah ka ti khon na le hma ka pia tuah tiah ka le hma ka pia i a ṭha a ka ti a ti zan khat zan khat cu aircon ah ka it taktak ti computer cu buai cungah ka chiah piak taktak ti motor ka zong i hmai ah ka chiah piak ti a ka chiah piak i thaizing cu rian rak i thawk cang tiah ka ti motor tawh cu ka lang motor cu ka vun hun ciammam i motor cu on on ti lo ti a thi mi si ti ka hun lengmang on ti lo ka hun lengmang on ti lo i ka va kal i bawipa cu ka motor rawk mi na ka pek tiah ka va ti na rem thiam lo maw a ka ti rem thiam lo a rem thiam lo mi cu motor rem ka thiam na ka ti na ka hlen engineer na si na rem thiam lo na thiam awk si keimah hmanh ka rem thiam na thiam lo a ka ti vai rem lo rak i cit ka va kal motor cu ka lo lengmang ka thlen lawng te chok i pakhat ka on ter kho ti lo ti ka va kal ka rem thiam lo te sia motor cu rak i khirh ṭhan a ka ti amah nih a va lak a va mongh i inn ah tlunpi ti motor mongh na thiam lo na ka thlen ti Cu hnu ah na computer chungah computer a chep na cabuai cungah khan kha computer chungah ve kha va la cang. Ka va la computer ka va hun cu a ong hlei lo a ti. Ka on lama a ong lo i ka va kal na computer ṭha lo ka ti. Ziah computer rem na thiam lo maw a ka ti hoi a ti. Ka thiam lo computer rem na thiam lo mi cu computer ka thiam na ka ti. Ra a ka ti a ti. Amah nih a vun ka tuah piak i hi hi tluk a foi mi ma na thiam lo. Kan chuh ṭhan ti computer ka chuh ṭhan ti. Cu hnu ah cun aircon khan a ka ummi cu ka aircon cu a rawk hoi. Aircon a rawk e ka ti nangmah tein tuah la ka ti a ti. Ka tuah thiam lo i ziah engineer ka sin a ti zong ti thiam lo. Tiah ti ni hnihnak ah cun aircon cawh ah an ka auh ti. Aircon cu an ka auh i ka va kal hi hi na cawh lai ti ziah hi cu ka rian si tung lo ti. Na rian vialte pakhat hmanh na thiam lo caah zero naa thawk lai ka ti a ti. Zero naa thawk lai ka ti, thla thum chung aircon a cawh lai ka ti a ti. Ka lung a fa tuk i ka mel ma thah kaa tim ti cu. An chimmi cu a palh lo nain kan zuan takmi tam tuk rak um cu. Cucu ka rak kial lai ti kei nih kha rak kial hlah. Aircon kha va cawh law thla thum lawng na va cawh lai lo. Na bawipa a lungthin tiang na va cawh lai ka ti. Kei zong ramdang kal hmasa bik ah Bangkok ah aircon ka cawh ve cu. Kawlram sianginn kaimi vialte kha a hman nak um lo. Bangkok ah aircon ka cawh. Aircon ka cawh dih hnu ah pangpar ka pangpar dum ka tuah. Pangpar dum ka tuah dih hnu ah te te khan hotel ah pakan ka kholh. Pakan kholh cu ka thiam taktak atu ka zuam lo. Ka len lio kan fale pawl he kholh ke cu minute 30 ah kan zahnih kholh kho. Keimah pakhat lawng bak in kan zahnih khi minute 30 ah ka kholh dih khawh. Atu kan Lai far le cu minute 30 kan 20 an kholh kho hnga ding maw? Kan 20 an kholh ahcun a thiang lai lawng si kho men. Cule kei cu pakan khi a thian le thian lo hi ka mit in ka zoh lo, ka kun ka tong ka theih ko. Zeiruang ah pakan ka rak khawt tuk cang i pakan khi a thiang a thiang lo timi nan ka theih lo zoh hau lo ka kun ka tong lai. Ka vun tong le kai thiang lo kai thiang lo ti ko lai. Cu cu kan tong khawh ka thiam. Zeiruang ah bangtawk ah sawp ka khawt. Pakan khawt a thian a thian lo ka mit zoh hau lo kun ka tong ka theih ko. Cucu pei nun in ton timi cu si. Kan i Kawlram cu nun ton um lo in chimmi zumh sawsawh kha si. Ton lo bang vancung kan ti vancung khan chim i a chim i a thiammi pawl an chim bak ahcun rian zong um ti lo. Vancung ah kan rian zong um ti lo. Harnak zong um ti lo. Sifah zong um ti lo. Zeihmanh um ti lo bang van chim an bawmh khawh ning hi. Sinain khakha an phan cang maw tiah van hal usih law phan rih lomi su. Atu America kong chim thiammi pawl an chim a ṭhat khawh ning kha phan i zeihmanh si lo. A har khawh ning hi a har khawh ning. Kalan America phan mi an i har khawh ning khi leiba he ve he. Siapa hi bantuk si lai thei sila kan ra hnga lo an ti. Laimi kan bawipa pakhat America va phan i zei ti American kal a kan a kan chimtu pa i thei ka tha lai ti. Ka tha bak lai ti. Zeiruang an kan hlen ti. America a ṭha tuk na tluk chiam hi maw? A kan chimtu pa hmasa bik chimtu ah thei ka tha bak lai ti ti si. A lung a rawk tuk i amah kha a kan thi ta. America phan hnu a thi ta. Cu ruangah phanh lo i chimmi pawl cu kan i harh tuk. Phanh hnu i tonmi pawl cu kan i fian thluahmah, kan i fian thluahmah. Atu vancung pennak cu hi vancung kong khi si loin atu pennak na lut lai i na tonmi te kha naa fian lai, na ton lomi cu naa fian bal lai lo. Ton lomi i fian ti cu a har tuk. Ton ciami te lawng fian khawh a si. Khakha tu ah atu ah vawlei thar an hmuhmi zong cu ahohmanh phan rih lo cu hmanthlak an va thlak sawhmi seh kha an va kalter i seh nih hna an thlakmi si ti tu tiang hmu rih lo ti mi lo. Atu cu ti a um bal i ti si. Ti a um bal i a rak dih cangmi te kha an hmuh. Ti kha rak um bal i tu cu um ti lo. A um ti lo caah khan atu kan mah Laitlang lei chim ning ahcun a chim ka thiam lo. Mirang holh in cun a chim ka thiam ngai nain mu. Ti kha rak um bal i tu kha ti um ti lo. Cucu Laiholh ah um kho maw? Um bal i um ti lo timi cu. Um bal i um ti lo. Sia siapa a rak um bal i um ti lo ti an theih khawh. Ti a rak umnak zawn tete kha an hmuh. Atu zong Kalaymyo ti a lian bal i atu a lian ti lo. Atu i Kalaymyo ti a lian bal timi a langhnak hmun tete um lai. Kan va kal ahcun kan hmuh ko cu mu. A rak lian lo tete kha an van pang ah kan hmuh. An inn hmai ah kan hmuh. Tiva kam ah kan hmuh. An leikuang ah kan hmuh. Cheukhat an inn van pang cung tiang kan hmuh. Cheukhat cu an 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 ciamphio tiang in ti a lian bal timi a lang. Kha bantuk sign te kha an hmuh. Ti a rak um bal timi kha an hmuh. Cu zeitin an tuah lai? Kha an hmuhnak zawn tete kha Atu lio an thiamnak in an va tuah lai i ti a um balnak vialte kha a daihnak an va pek lai ti si, a ekhan ngai ti si. A daihnak an va pek lai ti a tlawm tete ummi kha amah tein aa khon aa khon aa khon aa khon aa khon aa khon lai ti si. Area eka pakhat kha an daihter lai i ti hrai khat a chuak lai ti si. Eka pakhat te hna kha an daihter lai ti hrai khat chuak lai. Cuticun ti kha vawlei in phorh hau lo ding tuah an i tim. Vawlei in kan in phorh lo cu a rit tuk lai ti si mu. Thla sarih chung ti phorh cu a fawi lo cu mu. Rocket bak in phorh hau cu. Cu ruangah minung lei in zeiruang catluk tiangtiang cun vawlei an ṭih. Bawipa thinhunnak kha an pemh lo caah. Atu vawlei a rawk lai timi cu Bawipa thinhunnak si. Bawipa thinhunnak kha vawlei nih a celh ti lai lo tinak si. Celh ti lai lo. A si. Bawipa, keimah zong ka ta ding cu Bawipa thinhun peng. Ti ka vun ti ka nuam tuk cang ka thei ti lo i tu kha. Ka ka thaw tuk cang i tanglei hi an niam ti lo tiang ti ka vun lam hnik cu. Phungchim thiam pawl kha an ken an kal timi kha ka vun ruat pa i vun kal pah ka vun i tim cu tanglei ah. Hi kal hi kal ning lo cu kei cu a ngal sau te hot am hna. Ce cu pa ngal sau cu tina kal ko an ka ti hnga mu. Sang tuk rak phan. Curuangah atutan ka chim hnga dingmi ah minung hi ti kan pennak zawn te ah hin kan i fian bak ah hin cun kan ral ṭha tuk. Kan ral ṭha tuk. Kan pemh lonak zawn te cu kan i fian ti lo caah kan ral rumro chia, ral rumro chia. Kan nu le pawl nih le cangcel an pemh lo an ṭih. Cangcel cu ṭih nungmi si lo nain kan nu le pawl nih cangcel an ṭih ning hi lampi an kal cangcel an ke lai an ti an thlo zong fak dih. An thahri zong bawh dih hna. Cangcel ke cung a rami kha an ai. Bawipa Pathian nih cangcel hi vawlei non tuahtu bia ser ti si. Mi awza phan ṭihtu. Cangcel hi Bawipa nih minung seh dingah a sermi si loin non serpiaktu dingah ser ti si. Cu ruangah tu cu Philippine pawl cu Bawipa thluachuah pek hna i cangcel kha an zuat. Philippines tu hi an vawlei ṭha ti lo i cangcel an zuat. Cangcel a zuat kho deuhmi kha vawlei ṭha ngeimi si ko. Atu kei zong Philippine mi nih cangcel zuat an ka cawnpiak i ka thiam ve cu. Kawlram ka rak phan i zuat ka timi ze hi tluk vawlei ṭha mi ah cangcel ka zuat nak tampi kham lo hi tluk vawlei ṭha hi Kawlram vawlei ṭhat kho ning hi cangcel zuat hau lo. Kan vawlei ṭha tuk i Raymond te hna zong kan vawlei ṭha tuk i kan eimi kan hlam ding an kho dih a then tlai dih. Cucu cangcel kha hau ti lo. Philippines ah Malay a rawk tuk cang i mi awza dan mi awza nih kha ei dih cang i cangcel an zuat tu hi. Cu cangcel an zuat tikah zei Bawipa Pathian nih cangcel a kan serpiakmi hi vawlei serpiak dingah cucu kan nih nih kan thei lo i cangcel kan hmuh paoh ah khan kan ṭih, kan au, kan kan khuang, kan langh, kan thah, namteng kan tuk. Rungrul vialte hi ti Bawipa Pathian nih vawlei serpiaktu dingah kan serpiak ti si. Vawlei nunter dingah. Atu cu vawlei nunter dingah sermi rungrul vialte kha sin kan kah hna i kan thah dih hna. Nan inn nan lo i sin a hmanmi kha taluk pawl pss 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 na din hniakte vialte hong nan tan. Hniakte vawlei sertu dingah tuahmi Taluk ram ah cun tuti hniakte an zuat ti si hoi. Zeiruangah vawlei sertu dingah tu ah va zoh law thingkung cungah hniakte umnak poah vawlei ṭha ko lai cu. Hniakte nih vawlei a kan serpiak, cangcel nih vawlei a kan serpiak, phahlep nih vawlei a kan serpiak. Ramlak ummi saram vialte khi vawlei nuntertu an si. Kha vawlei nunter kan nih kan sin kan kah kan kah kan kah kan thah dih tiang vawlei rawk cu. Vawlei a rawk i kha saram vialte kan thah dih caah khan vawlei a rawh caah a lin ti si vawlei hi. A lin i tu cu vawlei a lin tuk cang. A lin tuk cang. Tutan atu zarh chung te ah hin North Pole an ti Myaung Yusun ah khin yikhe lawng te umnak hawhra lawng te umnak Myaung Yusun ah khin atu kha a pu ching tung se chap degree a kai ti si. A pu ching tung sau degree tam tuk cu mu. Tung se chap degree a kai ti si. Atu kum ah Myaung Yusun ah pu ching tung se chap degree a kai caah hin ti hi vawlei hi kan ruahnak nakin rang deuh in a rawk lai ti cu. Thong hnih le kum sawm hrawng vawlei hi a lin tuk lai ti cu a rang deuh lai ti zong cu thong hnih le kum sawm hrawng lai ti cu vawlei a lin kha a rang chin lengmang. Zeiruang ah a ran chin lengmang minung nih khan putat sin an thah dih. Curuangah vawlei aa ser kho ti lo. Korea ram i kan pal nan kan chimmi cu Korea kha putat se timi zu thahnak khi zu thahnak si khi cuattat se timi khi company nih a chuah i cu company nih cun TV ah a chim an ti. Cuattat se ka tuah khawh. Hi cuattat si hi cu na chiahnak poah ah zu an thi lai i na chiahnak poah zu nih an duh tuk lai an ei colh lai an thi lai ti kha zu a thimi kha minung an thi lai lo ti si. Kan nih Kawlram i zu zu kan thahmi cu minung an thi hi mu. Indarin te hna nan timi pawl cuatasin ti cu lo ah na va thah i zu a thi zu a thimi kha uico nih ei uico a thi uico a thi minung nih ei minung thi ti bantuk mu. A eimi paoh an thi ti si kha mu. Atu in Korea cu si lo. Zu nih ei lai a thi lai kha zu nih kha a dang pakhat thi lai lo ti si. A ṭha tuk ning ser. Cu lawngah thluachuah a min a thang tuk i cu kum cu the Korea mi nih cu cuatta sit an cawk ciammam i lo vialte ah khan zu rak an chiahter ti si. An chiah Korea ram pumpi kha zu vialte kha cu nih sui nih a thah dih, thah dih. Zu nih zu cu an thah dih, a thi dih. Cu kum ah khan Korea ram ah kum a vui lo bik kum si ti si. facang zong fungvei zong pakhat hmanh thei tlai lo an ti. Zeiruang dah si hnga tiah ti mifim pawl nih an vun dawi i zeiruang dah an facang thei a tlai lo, an fungvei a tlai lo, an mai a tlai lo, an zil a tlai hnga lo tiah an vun zoh tikah zu um lo caah ti si. Zu hi thingthei tlaitertu si ti si koi cu. Kannih cu zu hi thingthei tlaitertu ti kan thei lo i a sa ei ding menmen a kan penh. Zu sa ei duh le ei duh lomi zong kha kan um hoi ei duhmi nih le sa ei ding an penh, ei duh lomi nih an fih. Thingthei tlaitertu nih Bawipa na ser ti si. Sermi thil vialte Pathian lamkaltu a si ee ti hla kan phuahmi kha fiang tein hmu kho si law mu. Vawlei dihlak biakinn an si kha vancung pennak pemi pawl nih an vun hmuh ciammam i hla an phuah. Kha hla kha kei cu ka bai het cu mu hlan lio cun fiang tein hmu kho si law vawlei dihlak biakinn an si. Hla phuahtu pa nih zeitluk man cu kan rak pek hnga. Hi hla an phuahmi kan hi kum zakhat le kum sawm ah rak phuahmi si i an phuahnak kum zakhat a rak cang caah mu. Hi hla rak phuahtu pa nih zeitluk dah rak pek hnga. Sia kan nih a satu nih an pem ti lo. Khammirang hla kha holh phun kip ah na kan leh piak i Lai hla an kan leh piak cang. Lai hla an kan leh piak cang i Lai hla cun fiang tein hmuh kho si law vawlei dihlak biakinn a si i sermi thil vialte hna zong khi sermi thil vialte zong khi Pathian lamkal tu an si dih. Zahan maw si zantin Pathian nih a ka telh lengmang mi zuri pa nih nun a ka cawmmi tete khan bantuk zuri hna zong hi pastor cawnpiaktu an i cang cu Pathian lamkaltu pastor tuanmi tampi Bible siang an va kai Bible siang nun an pehmi tlawm tuk Bible siang cu nun cawnpiak loin thluak kha an kan cawnpiak ahodah thiam bik ahodah sang bik ahodah thei kho bik ti an kan cawnpiak i nun pem lei kha kan cawnmi tlawm tuk Zuri nih nun an kan cawnpiak mifir nih nun an kan cawnpiak talawngsa nih nun an kan cawnpiak Khrihfabu i a sifak bikmi nih nun an kan cawnpiak. Khrihfabu i a hrutmi nih nun an kan cawnpiak cu. Curuang pei sermi thil vialte hi Pathian lamkaltu an si tiah hla phuah. Zeitluk dah rak peh hna ka ti cu. Cucu kan i lai hna ah nan leh piak i Galilee ah Bawipa Jesuh tin kan thok i sermi thil vialte Pathian lamkaltu si kan rak sak i kha kan sak ko na bu khan vancung lawng kha kan ruah hoi cu kan nunnak ah khan a hmang kho ti lo cu. Zei ruangah tiah kan ti tikah tunai ka chimmi minung nih hin kan pennak zawn te lawng kan ral ṭha. Kan penh lonak lei paoh kan ral ṭha lo. Atu cu ram Laitlang Khrihfabu cu vancung phanh kan penh caah vancung phanhnak in kan ral ṭha. Vancung phanhnak ah zeitluk dah ral ṭhat ti si ahcun ahohmanh nih an kan donkham kho lo ti tiang kan ral ṭha. Atu cu zei an ti? Vanram ka phan hrim lai. Ahohmanh nih an ka kham kho ti lo, an ka donkham kho lo tiah kan ral ṭha. Khakha pemh ruangah a si, pemh ruangah. Atu cu khamhnak ka co tiah kan pemh hoi i khamhnak ka co cang a tlau kho ti lo, khakha pemh ruangah a si. Kan pemhnak zong ka ral ṭha. Khamhnak ka co cang, tlau kho ti lo, kan pemh cang. Vanram ka phan cang, ka sung kho ti lo, kan pemh cang. Kan pemhnak zong kan ral ṭha tuk. Atu Laimi khamhnak co le kan pemh i kan ral ṭha. Vanram phanh kan pemh kan ral ṭha. Atu pennak kan vun pemh hoi lai i pennak pennak kan vun penhnak zong kan ral ṭha hoi lai. Vawlei vialte hi kan ti hoi te lo cu. Curuangah cu zawn te i pennak ka tuah tete ka vun khan tikah atu chun cu Bawipa Jesuh nih hihi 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 kan pek hna tiah kan ti kannih nih lak ahcun co cawk lak lo cun co lo a si hnga mu khate kha ka vun ṭial nizan ah khan nizan kan chimmi kan pa nih hmuh lai nizan kha Moses nih a chimmi Moses nih a chimmi tipil petu Johan nih a chimmi kha chimmi Moses nih a chimmi le an chimmi cu theih rih lomi vialte biathli vialte a ti mu Moses nih Deuteronomy 29 hme 29 nizan Moses mi cu Deuteronomy 29 hme 29 theih rih lomi vialte silole biathli vialte hi Bawipa Pathian kut ah a um. Theih cangmi vialte le phuan ciami vialte hi kanmah kut ah a um. Cu kan kut ummi cu ti kan tefa kut tiang pek khawh a si. Zungzal in kan tlaih khawh. Cucu zeiti Bawipa nih zohkhenh ning a kan pekmi ning tein zohkhenh khawh a si. Kha zohkhenh ning a kan pekmi timi kha Mirang holh in law tiah nih law in zohkhenh. Cucu tulio kan pa nih khan nawlbia in tiah nan ṭial piak tiah nawlbia kha tulio khamnak a comi nih nawlbia kha nawlbia na kan kham lo tiin a letter in an lak. Nawlbia hi kham kha si lo zohkhenh lei kha si zohkhenh lei. Kanmah kan rak hrin ṭhan ka te ah nawlbia na kan kham lo ti kan nong rak theih ve lo i nawlbia cu khamnak si lo ti kan ti kan rak hlonh. Khamnak lawng kan rak i lak i vanram phanhnak kan rak i fian. Khamh kan rak i fian i nawlbia kha a herh lo tiah kan rak ruah i kei zong nawlbia a herh lo tiah kan ruah i daithlan nun phun zakip ah ka pil. Daithlan nun ka pilnak kip in ka chuak ṭhan kho ti lo. Minung hi pil a fah zia hi a fak tuk. Kan hmet lio ah kan caw kan na ti aa dilmi te ka pil i kan chuak kho lo. Ti aa dilmi te i pil hmanh chuah kho lo ahcun sualnak pil cu a fawi lo. Hi kan caw kan na ti chungah vai pil i chuak kho ti lo i zeidah kan tuah? Khuami bawmhnak kan hal hna i thing sau papi in minung pali panga in na tanglei fung kan sawh i na kha kan cawi a kam ah kan kalpi na cu amah te a chuak kho ti lo caah minung nih kan chuah. Kawl holh in zei an ti? Hlo li, nit li an ti. Khan na kha a cawl deuh, a pil deuh, a cawl deuh, a pil deuh. A cawl paoh khan luat lei kha si lo pil lei tu ah vai cang. Minung zong sualnak ah pilmi hna kha kan cawl deuh, kan pil deuh, kan cawl deuh, kan pil deuh, hlo le nit le si tikah khan khamtu a hau. Bawipa Jesuh nih khamnak kan pek. Cu tikah khamnak kan pek kha vun luat hnu ah nunzia cawn dingmi kha law a si. Law cu a pilmi hna luatnak kha si loin a luatmi hna nunzia kha law a si cu. Nawlbia timi cu nawlbia cu a pilmi hna khamnak kha si lo, a luat cangmi hna nunzia kha nawlbia, law, upadi. Kannih nih a kan luatter hnu ah nunzia kha a herh lo kan ti tikah cun nunnak lampi ti lo i vawlei cungah khan pil ṭhan ding lawng kha um cang. Kalnak kan theih lo caah cuka hmun ah pil ṭhan ding lawng tang cang. Pil le kan duh fawn lo, kalnak le kan thei lo, nawlbia le kan zul duh ti lo, upadi le kan zul duh ti lo tiah a kalnak hmun lo. Zei ruangah cu i ti a dil hmun in na kalnak ding lampi vialte kha a ningcang kal lo cu kalnak um lo. A ningcang kal hau i law ningcang. Cucu pil ning kha si kan pil i Bawipa dah kan khamh. A kan khamh hnu ah khua kan kal lai. Amah nawl ngeih in amah hnu zulh in law a ningcang kal dingmi kha kan rak pek lo caah sau taktak kha ramri ah Bawipa dah kan chiah lai cu ramri um cu har taktak. Ramri um cu har taktak. Atu ah India ramri ah a ummi tampi an um i Rangoon lei phanh zong ah ramri a kir lengmang si ko. Delhi lei va phanh zong ah ramri a kir lengmang si ko. Delhi ah um kho si lo, Rangoon ah um kho si lo, ramri an um caah. Cucu Delhi ah um duh sian ramri in Delhi ah i ṭhial hau. Rangoon um ding zong ah i ṭhial bak a hau. I ṭhial lo ah khan cun ramri ah um lengmang si ko. Cu Delhi an va phan chel i Rangoon an phan chel an si ko lai nain Rangoon i thluachuah ngan pipi kha kan co kho te lo. Rian ṭha ṭha an co kho te lo. Bawi bak ṭha ṭha an si kho te lo. India lei bawi an si kho te lo. Vancung pennak i hmunhma ṭha ṭha kha zuan hnawh kho si lo. Hi cu ruangah tuzing ah hin cun cu i phuan rih lomi biathli vialte Bawipa ta a si i phuan ciami ton ciami paohpaoh cu kanmah ta a si i kan tefa tiangin kan ngeih khomi si. Bawipa nih zohkhenh ning a kan pek ning tein zoh lawnglawng ah a ti. Cu tikah zohkhenh ning kha Bawipa nih zei ti? Deuteronomy 30 hme 15 zohhmanh u, nan hmai ah kan chiahter hna ti. Zohhmanh u, nan hmai ah kan chiahter hna ti. Zeidah chiah? Zohkhenh ning a kan chiahpiak. Zohhmanh u, nan hmai ah kan chiahter hna. Zeidah si? A phuan ciami paohpaoh kha zohkhenh ding nan hmai ah chiah i zeidah kan chiahpiak? Nan hmai ah thluachuah le nunnak, nan hmai ah nunnak le ti rumnak kan chiahter hna ti. Cucu zohkhenh ning a thiammi caah cun nunnak le rumnak nan co lai ti. Zohkhenh ning a zul duh lomi cu ti thihnak le rawhnak kan chiahter hna. Bawipa nih mi a thleidang lo. Nawl a ngai lomi cu thleidan lo a rawk ko lai, a thi ko lai. Nawl a ngaimi cu a nung ko lai i a rum ko lai. Thleidan lo a ti. A zohkhenh ning te kha a ngaimi cu a rum lai i a nung ko lai. Zohkhenh ning a zul duh lomi cu a thi ko lai i a rawk ko lai a ti. Cuticun a ra lamai tipil petu Johan nih a vun chim ṭhan zei minung hi ti cunglei in Pathian sinin pekmi lawnglawng kha co khawh a si, pek lomi cu co khawh a si lo ve. Nihin mino tampi cu cunglei pekmi kha co zia an thiam lo i anmah tein an i zuam i ka rum lai, Phakan ah kal ah lung ka co lai, Manshu ah kal ah lung ka co lai, Naingancha kal ah ka rum lai tiah an i thawh i cunglei in pek an si lo tikah cun Phakan ah an va kal i cunglei pek a si lo tikah cun lung an kawl lengmang lung an hmu hlei lo. Manshu an va kal i lung an kawl lengmang lung an hmu hlei lo. Naingancha an kal tangka an kawl lengmang tangka an hmu hlei lo. Cunglei in pek a si lo caah ti si. Johan cunglei pek lo cu co kho si lo a ti. Chan kei ka hmuhmi pakhat cu ka khuaruahhar. Phakan kalmi, Manshu kalmi, Malaysia kalmi tampi ka hmuh hna i mirum mirum aa chuahmi tampi ka hmuh hna i kha mirum aa chuahmi hna kha zeidah an tuah timi ka hlethlai lengmang. Lungcawh an thiam caah maw tiah ka hlan lungcawh an thiam lo. Lungkawng an theih caah maw ti lungkawng an thei hoi lo. Malaysia an kal in mirang holh an thiam caah maw tiah ka hlan mirang caah holh an thiam caah si lo. An nu le an pa le pawl tangdor na rak pehmi hna kha an si. An nu le an pa le pawl Pathian rak thei hmasami, Khrihfa rak lut hmasami, Christmas rak tuah hmasami ti pawl khi an si. Khakha thluachuahnak zong. Hi nikum kum hmasa khan nikum a kum hmasa deuh ah khan thong hi le hleili ah khan Laitlang ka va kai i khuate pakhat ah ka va phan. Khuate pakhat ka va phan i khuate pakhat i siamah ci rak ṭuanmi kha atu le siang lei ṭhatdan cang rak ṭuanmi kha kan i tong i kan hawinu kha kan i chawn i siamah ci Naa nuam maw? Tiah ka hal i aw kaa nuam ko ve. Bawipa ka thei kaa lawm tuk ee. Na fale te ka fapa pakhat hi sibawi a kai lio. Ka fanu pakhat hi engineer a kai lio. Thluachuah na co ee. Hi thluachuah na comi hi naa thei maw? Tiah ka hal i, aw, theih cu kaa theih ko nain Baibal ca in kaa fian lo i nangmah na hmuh ning na ka chim kho lai maw ti. Na pa kha hlanlio ah nan khua ah Christmas tuah hmasa bikmi a si an ti si maw? A si. Hlanlio Khrihfa rak luh ka te ah hin an khua ah khan Christmas rak tuah hmasa bikmi kha a pa a si. Hlanlio kan pale chan lio Christmas tuah dingmi cu Bible ca an pemh hlei lo cu Bible ca pemh lawng si lo cu mu. Bible siang kai lo zong si lo cu mu, hrin chan lo zong si lo cu mu. Khrihfa luka te cu Christmas tuah hmasa mi cu Khrihfa a lut hmasa mi zong an pa si i Christmas tuah hmasa mi zong an pa si. Khuachia doi hmasa mi zong an pa si a ti. Amah a pa. Khuachia doi zong kha a thiam na lo mun ah doi a chuak ko mi khuachia zong. Cucu pastor si maw si lo, evangelist si lo, siang saya. Siang saya pa kha Khrihfa lut hmasa, siang saya pa Christmas tuah hmasa, siang saya pa nih khuachia doi hmasa i cucu atu i a fale cu an si. A unu zong kha thluachuah co tuk. Thluachuah co tuk. Amah zong thluachuah co tuk. Thluachuah an co tuk. Na pa Khrihfa lut hmasa, Christmas tuah hmasa, khuachia doi hmasa i atu na fale thluachuah an co dih. Nanmah nan co ahcun nan fale tiang an co ve ti. Ah, atu lawng ka pem ti. Keimah ka rak ruah kan thluak ka ruah ti. Atu lawng ka pem. Tu lawng ka pem. Cu ruangah si lai mu tiah a ka hal i zeidah ka ti. Siang siamah ci a ṭuannak khua ah khan mino pa pakhat kha thluachuah co ti. Khoika lei dah Mainsum ah kal, Phakam ah kal, Malaysia ah kal thei la a rak chim lo. Mino pakhat pa cu thluachuah co i ti an khuami vialte kha tahan um pakhat a phot dih hna ti an khuapi tein. Keimah zong a ka phot ve i tahan um pakhat ka lak ve ti. Tahan um cu tahan um hi si ko la ti tahan mi um a si hnga. Hlanlio tahan um timi khi hitiapi a paw a ngan i a tang le hme a lu le hme i a hong mi te khi zei an ti khi ani lai le sasuan ni ma kana le tahan um ti an ti ko mu tahan a rak chuah ta sai cu tahan um an ti ti chiah nak ti khi an khua inn kip kha tahan chuak i um man ti kha laksawng pek ding na keimah zong ka pek ve ti a ka pek ve. Ka khuaruahhar tuk i hi pa hi zeitin a rum khawh tiah ka hal hna i ti. A pa kha kha ngakchia pa te a pa kha an khua ah evangelist hmasa bik in a tluntertu si an ti an ti. Kha an khuami nih khan evangelist kha an rak doh tuk lio ah hlan lio kan pa le evangelist an huat tuk cu mu evangelist ti hnu cu khuachia le saram le vok an ruah i an doi lengmang cu inn an tlunter duh bak lo. Kan pa le pawl mu evangelist an rak huat tuk lio ah mu kha pa i a pa nih khan evangelist pa an khuami an dawimi kha inn ah tlunter ti si inn ah tlunter hmasa bik evangelist inn ah tlunter tu pa si ti si a tlunter lo an khuami nih a pa kha an dawi ti si an dawi an dawi ka tli ko lai nan ka dawi zong ah ti tlik cu ti lo na a hnu ah ka le rak ṭhal ti si mu Atu cu an khuami vialte tahan pakhat cio ter dih hna ti si kha. Ruat hnik ko. Ruat hnik ko. Thil me te kan tuah min cu minung thluachuah pek khawh cu a mak tuk lo maw? A pa kha na lo kal siang kai hmasa bik mi doctor le mi si ti na cu a si tak le ti ding mi atu cu evangelist zan kha rian hmasa bik mi cu thluachuah cu. Bawipa nih thil hme te kan tuah mi cung na mu thluachuah an pek piak. Christmas tuah hmasa bikmi fa te hna i thluachuah an co. Evangelist hmasa bik in tlunter men ah thluachuah an co tu mu. Ah, anih cu a thluachuah an co lo ṭha si lo. Doctor ba nga hmasa mi an pa be su ti hna sen cu oh a si tak doctor ba nga hmasa da co hau ko ni co co hau ti su mu. Atu cu zan khat te evangelist hmasa mi Christmas tuah hmasa bik mi Khah run hi ko lo. Curuangah hika hin zeiti tunai ah cunglei in pekmi a si lomi cu kan i zuam len zong ah khan a dirh kho lo. Tung kan vun i a tlu. Inn kan sak i a cim. Fa kan ngei cu tama a chuak. Kan fa a chuah ka ahcun Baibal ca chung min ṭha bikmi kan kawl i Baibal chung min ṭha bik cu Elijah pek i zu tama a chuah. Jeremiah kan ti kuak tama a chuah. Kan pa le ka ren pali zei ti ka ren miphun hi va zoh law Solomon a timi paoh cu zu tama an si dai ti. Ka ren ni Solomon zu tama an cang dih. Kan khua zong ah ka pupa hi Solomon kan ti zu tama a chuah ve. Baibal ca cu min ṭha kan pek zong ah khan min ṭha nih a kham kho lo. Min ṭha nih minung kham ko. Christmas zan khat te tuahmi minung nautatmi zan khat ti a pemi cu hnu ah pha kan va phan hoi mirum pakhat ka hmuh hoi Laimi pa. Cu mirum pa cu a hrawkhrol tuk na a rum. Hrawkhrol si. Hrawkhrol i rum ti cu ka hrawkhrol. A hrawkhrol tuk phakan a hrawkhrol bikmi si a rum. Mi nih zei ti siapa mi hrawkhrol rum timi maw tiah ka hal i mi hrawkhrol rum timi cu khoi ka dah ka hmuh hnga Bible ca kawl le a um lo sual ah khoi ka dah kawl hnga aw mi hrawkhrol rum timi cu ka theihmi le an um fawn lo nan theihmi um maw ka ti um aho ti amah hi hrawkhrol bak a rummi si pheka bak a rummi ti ce zilong a nan zum anu kha thla cam tuk a rum ti si oh kan nu le mi nih hrut an timi kan fale a lang anu thlacam mi kha a fa sin a lang fa sin a lang atu America ka va phan hoi pakhat pa ka va hmu hoi thluachuah co tuk mi ka va hmu hoi Zeiruang ah hi tluk thluachuah co tiah khan a pa kha Laitlang ah ni sawm i rawl ul a thi ti si. Ni sawm le ul a thi. An khuami nih a pa kha a hrutmi tiah an ti, pa a thi caah khan a fale zong kha mihrut fa an ti, kalsual fa an ti. Laitlang ah cun um seh cu ei awk hmanh ngei lai lo ti si mi nih an nautat cang caah kan rian aa ṭuan kho ti lo. Kan khua kan ram ah an Khrihfabu te hna mi kan nautat cang ti rian aa ṭuan kho ti lo. Kan nautat mi hna cu khua an tong ti lo. Bawipa nih Joseph bantukin ramdang ah kuat. Joseph bantuk ramdang ah kuat i tucun America ah mirum a vai chuah. Mirum a vai chuah. Bawipa nih a lung a tongmi hna cawisannak hmunhma tampi ngei. Kanmah nih lam kan on lo zongah Bawipa nih lam a on piak lengmang. Vancung pennak cu ti hnulei kir um lo, hmailei fang lawng um. Vawlei kan tuahmi company cu America ram tukum ah bakal i 500 Fortunes timi um i American ah khan 500 Fortunes timi cu American company ngan bik zanga kha an thim lengmang. American ah company a ngan bikmi zanga, hruaitu a thiam bikmi zanga, a miak tam bik a ngah khomi zanga, an company mi an hruaimi hna hruai a thiam bikmi zanga kha an thim lengmang cu 500 Fortunes ti si. CEO zanga kha an thim lengmang. Cu zanga an thim lengmang cu kei cu Baibal ah ka zaangfah i ka rak theihnak kha a sau cang caah ka foih te ka rel ah hin 1986 in ka rak theih cang caah khan tucu kum 30 ka phan cang lai. 86, 96, 26, 26, kum 30 phan cang lai cu. 86 kha ka rak rel lengmang caah khan kei lawng kha cunglei pekmi kha ka pem lo i keimah din kaa zuam lai i ka rum ve lai tiah ka rak ruah lai cu. Kha kha ka rel lai ka rum lai tiah ka ruah lai ka rel ka rel bak. American mirum pawl hi an min cun tam tuk ka theih. Ka bai het. Zeiruang ah rum duh tuk ahcun mirum kha kan theih cang kan kan hna chungah lut i a chuak duh ti lo cu. Sinain kan theih lomi cu voi tampi kan chimh lawng khin a tlau lengmang ko cu. Amah kha a si a ti aw zeiti kan hmuh khan voi khat na ka hmuh kha ti si tak e nikum nong na ka hmuh hoi kha na si tak e kan hnulei deuh na ka hmuh hoi kha a si tak e kan theih khawh lomi pawl cu kan area lut lomi cu a foi lo. Kan theih lu tukmi kha cu a hla pi kan hmuh zong ah ekip khi kan ti mu kan philh kho ti lo. Rum a duhmi kan tam tuk cu mu. Cucu Farel fa cu ka relmi paohpaoh cu ka hmah ṭha i ka theihmi an tam taktak. Kum lam bak ah Farel fa cun ka rel tikah cun kan hnulei kum sawm thil ka rak theihmi hna kha an sung dih cang. An tla dih cang. Cheukhat thong an tla. Thong an tla. Cheukhat thong an tla, cheukhat an sung, cheukhat cu leiba an nei cang, leiba an nei cang, an dirpi kho ti lo. Kanmah Laitlang lawnglawng si lo, Laitlang mirum lawnglawng an tla lo, Kalaymyo mirum lawnglawng an tla lo, Rangoon mirum lawnglawng an tla lo, American mirum lawng an tla bak ve ko. Cunglei pek lo, pek a si lo cu sau kal kho lo ti si. Minung thiamnak fimnak cu sau kal bak lo. Cunglei pekmi cu ti Bawipa nih a huhphenh cang caah minung nih khan an hrawh len zongah a rawk colh lo. Rawk kho lo. Hrawh khawh a si lo. Hi cucu tutan ka va kal ah an rak tlang. Atu a kaimi hna ka vun zoh ṭhan i ahote pawl an kai tiah ka vun zoh i ahote pawl an kai an pupa thluachuah phorh a thiammi pawl han kai thluahmah ko. Biafang te cu mu video zong zoh ṭhan te law pupa thluachuah a comi ka ti lo phorh a thiammi thluachuah cu kan co len zongah phorh thiam lo cu ti ko cu an pupa thluachuah phorh a thiammi hna kha an kai thluahmah ko. Thluachuah cu kan co lai lai a phorh zia thiam lo ah khan cun law timi mu a zohkhenh zia thiam lo ah khan cun England ram ah England siangpahrang pa fapa hi siangpahrang fa a si i a upat tikah siangpahrang a kai dingmi a si ko nain zeidah tuah rawl a duh tuk ti si rawl a duh tuk rawl a duh tuk i rawl a ei ah hin ngawl a hmang lo ti si a ei ko i a ngol kho lo ti si a donghnak ah cun rawl einak cabuai cungah thi ti si a ei pa in aa hngilh le thi ko ti si ha rawl ei a sual lo nan ti lai nain mu cu pa ca cun a sual tuk cu rawl ei hngilh i thi cu a fak tuk cu cabuai cungah ihkhun cung tal si lo minung cu ihkhun cungah thi cu aho paoh nih mu kan theihthiam ngai cabuai cung te rawl ei pa i thi cu Laimi ah nan hmu ma thei lo. Mirang mirang siangpahrang fa kha rawl cu rawl ei cabuai ah thi ko. Rawl duh tuk hmanh ah khan thluachuah phorh khawh lo nang ra. Atu Baibal in kan cawnpiak i cunglei pekmi a si lomi cu an co lo ee ti. Johan a vun peh ṭhan i zei ti? Cunglei thlahmi le cunglei pekmi cu ti. Cunglei nih khan zohkhenh zia a cawnpiak ti. Cu zohkhenh zia a cawnpiakmi God gives the spirit without limit. Cunglei Pathian nih khan ti zohkhenh zia a cawnpiakmi kha without limit. Ngol hmang lo in a cawnpiak. Ngol um lo. Aa ngol lo. Kei tu ding kha kan pa le khasang kan pa le pawl kha pathum le cheu an tho rau ti ai pathum le cheu an tho. Hmasabik a thomi pa nih zeidah vun a vun benghmi cu kung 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 a vun beng cu pathum le cheu hrawng a si rau ti ai. Pathum le cheu an vun tho i kung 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 a vun beng i Ka van i ṭhang i e kan pa le an tho cang tu hi kan pa le an thomi hi zeidah an tuah hnga vok man thah hnga sal tisa man chuan hnga timi te ka vun ruat i zuk ka vun ruah ah khan pali rak phan. Pali phanh ding minute panga duh. Minute panga duh i ka zun a chuak i ka thawi ka zun ka zun. Ka zun ka zun i pali sang. Thawh ve i Baibal carel ve i catial ve ding ka si nain zahan kha kan i ka tlawm te tlai deuh i ka lung kha a fim deuh lo. Curuangah keimah le keimah kaa ngaihthiam colh. Ka fapa, keimah le keimah ka fapa kaa ti cu mu, minung cu kan i ngaihthiam deuh cu mu ka fapa kan i ti cu mu. Ka fapa it ṭhan ko. Keimah le keimah kaa ti thluachuah kaa pek ka it ṭhan pali ah. Ka vun it ciammam cu Bawipa nih a ka cawnpiak colh. Hidah ka cawnpiak. Ka ihnak hmun ah a fa ka si caah ka tha thuk cang caah ca ṭial ka huam ti lo caah cabuai cung ṭhut ka duh ti lo caah ka ihnak hmun bang ah ka cawnpiak i pali in paruk tiang ka cawnpiak. Ngol loin a ṭhat khawh ning hi a mak tuk a ka cawnpiak. Kan hnulei kum 20 chung ka hawikom pawl nun zong kha ka hmuhter dih. Ka hawikom nun zong kum 20 chung leng ka hawile pawl nun ka Baibal ka hmuhter ciammam i ai za a mak tuk ah kan nu ka chim colh. Pe tuzing cu cabuai cung ṭhut in Baibal ca rel ding ka si nain keimah le keimah kaa ngaihthiam i ka fapa it ko law ka ti ka iter i Thiang Thlarau na vun ka cawnpiak i a ṭha tukmi a ka cawnpiak. Abraham nun a ka cawnpiak. Solomon nun a ka cawnpiak. Bawipa Jesuh chimmi a ka cawnpiak hnu ah keimah kha ka nun kha vun ka cawnpiak i Rangoon i ka rianṭuan ti ka hawile pawl kan hawikom kul an nun kha a ka cawnpiak ciammam i a vun ka hmuhter tikah cun a ze cu ruangah pei cunglei pek lomi cu co kho zuat si. Bawipa rianṭuanmi ka hawile tampi an ṭuan tuk ko nain an ṭuan tuk ko nain Bawipa nih a vun ka cawnpiakmi cu thluachuah an luhpi kho lo ti. Thluachuah an luhpi kho lo. Thluachuah luhnak innka hram tiang lawng phanh lengmang i an kirtak lengmang. Kirtak lengmang. Thluachuah innka kha vun lonh ding kha an lonh kho lo ti. Zei ruangah dek a hal tikah cun hi dah mah le mah i upatnak ngan tuk i an nun an siang lo, an thinlung an siang lo, an taksa an siang lo, an fimnak an siang lo i kha ka phanh ahcun ka tla lai, ka sung lai, mi nih an ka mawhchiat lai, mi nih an ka zawmhtaih lai, thang ka chia lai timi zawn kha an va kar ngam lo caah ka zohkhenhnak ding, bawmhnak ding lampi um lo. Anmah le anmah nih bawm dih cang i bawmh ding um lo he ti. Minung hi kanmah le kanmah kan i bawmh khawhnak nan nun chung vialte kan bawmh an hau lo ti si. Bawmh hau lo. Sinain mah le mah i bawmh khawh lonak ramri na mun lonh lai i mual ka pho zongah ka thangchiat zongah an ka mawhchiat zongah an ka thah zongah an ka hrem zongah an ka lamhchih zong timi zong na vun lam cang ka khan ti kan bawmh colh lai ti. Ale tuzing ka i cu kaa ngaihthiam cu a hawk tuk ee. Thachut man ah ka co. Ka thachut man ah ka pa nih a ka cawnpiak ṭhan. Paruk tiang ka cawnpiak. Paruk ah kan tho i ka tho hi ka huam ti lo. Zeiruang dah kha cawnpiaknak te kha dih hna seh ti ka duh i ka tho i cawnpiaknak te aa ngol cang. Kha. Hikan zei ti cunglei cawnpiaknak cu ti na duh si ahcun ti without limit. Na ih lio zong an cawnpiak ko lai, na ṭhan hnu zong an cawnpiak ko lai. I Solomon kha Gibeon tlang cungah rai a va thawi lengmang i Bawipa nih a cawnpiak lo, a chawn lo. Gibeon tlang cungah rai a va thawi lengmang Bawipa nih a cawnpiak lo, a chawn lo. Gibeon tlang cungah rai a va thawi lengmang Bawipa nih a cawnpiak lo, a chawn lo. Na i khakha hlan lio i kanmah kan pale chan lio i an rak kan chimh ning le Kan hrin chan hnu ah hi thawngpang thawngṭha bia an kan chimh ning le Pathian khan phungchim ning kan rak ngeih mi ahcun caw thongkhat rai a thawi hnu ah Bawipa nih a chawn i a cawnpiak ti kan rak zumh kan rak theih i kei zong kha kan rak zumh. Ka rak zumh i atu Korea pawl he kan i ton hnu ah ka vun i fian chapmi cu caw thongkhat a pek ti khan si loin nikhat pakhat nikhat pakhat nikhat pakhat ni thongkhat a pek tiin an kan chim tikah kaa fian chinchin. Kei cun nikhat chung an caw vialte an thah dih lai i a thongkhat bin an pek lai ka rak ruah. Khakha raithawinak ah um lo ti si. Khoika raithawinak hmanh ah voikhat te caw pali panga thah um lo, pakhat lawng thah si ti si. Lai lei kan pale pawl zong khuachia rai an rak thoi i kei ka pu dal zong hi khuachia rai rak thoi lio ah pakhat lawng thah, pali panga thah um lo. Khuachia nih pakhat a hal ah pakhat an thah si ko. I khakha voikhat ah thongkhat a thah rua ka ruahmi kha a foinak lei runron ka rak pekmi kha si. Atu cu a sining te ka vun pek a har taktak. Ni khat pakhat ni khat pakhat tha in caw thongkhat tha ding mi thongkhat cu a har taktak. A tialtu nih le khati khan kan tial deuh mi lawng tiah anmah cu an theih ko lai tiah an ruah zong cu. Minung cu nifatin te kan nunnak kong chim an theih ko lai te ruah cia si mu. Atu cu kan kum thong khat kum thong hnih kum thong thum a luan cang caah kan theih khawh ti lomi kha si. Kan chan le an chan ah khat lo caah kan va pemh piak kho ti hna lo. Anmah chan lio ahcun caw thong khat a thah ti ahcun ni thong khat a rau lai ti kha rak pemh cia dih cu. Khakha chan a dan ruang i kan pemh piak kho lomi. Cutikah mi thong khat a va thah i caw thong khat a thah timi an van ka pemhter hnuah a si ahcun Gibeon le Solomon umnak cu zeidah a hlat tiah kan vun hal tikah cun meng 11 a hlat. Meng 11 a hlat sin meng 11 cu va kal a hau lai cu. Vanlawng ma va kal, motor in maw, cawleng maw kal, ken maw kal, anmah chan lio ahcun ken kal, cawleng kal si si. Sarang leng kal. Meng 11 a va kal i a riak maw tiah kan hal tikah annih raithawinak an riak bal lo ti si hoi. A rak kir ti si hoi. Zing ah meng 11 an va kal, rai an thawi, zanlei an rak kir. Thaizing ah an va kal ṭhan, rai an thawi, zanlei an rak kir. Kha ti khan rai a va thawimi kha caw thong khat a tlin tik lawngah, ni thong khat a tlin tik lawngah a meng kan vun tuak i a kir lengmang taktak a si si ahcun meng thong 20 le meng thong hnih a kal hnu lawngah Bawipa nih a chawnh ti si. Cu hlan chung vialte Bawipa nih a chawnh lo ti si. Ah, cu tluk lungsau khawh cu Solomon a lungsau tuk ee. Kei cu sinum ah voi thum ka kal lai ka chawnh lo ahcun dah seh ka ti ko lai. Zing i thlacam rami pawl hmanh kha an ra i biakha kan cam piak i a dam lo cun an ra duh ti lo. Khaini tei duhmi nih nikhat rawl a ul i khaini tei duh ul duh ti lo. Kan i cu a rannak paoh in phian nan rumro in tawngcang kan khaini amah tein chuak seh, zu amah tein chuak seh, tawngcang kan zawtnak le chuak seh, a rannak rumro in kan tuah mu. Kan duhnak le a rannak rumro in kan duh lo le paoh cu a nuar khawh chung nuar in kan thlen. Anih nih thong khat, caw thong khat, meng thong le thong hnih a kal tiang Bawipa a chawn lo. Keimah te ka vun tuak cu kum hnih le cheu phan, kum thum phan dengmang. Ahodah kum hnih le cheu chung ni fatin te lai thawi huam lai? Atu le kan pa le pawl evangelist pawl chinchin cu Bible siang kum li kai ding le tharuk lawng kai huam. Ka sinah mi ka pale pawl cu sianginn na na sianginn sang kai lai e ka u ṭha tuk e zei ruang na kai duh ti na sin ah cawnpiaknak ṭhan ti ka kai ve lai e ṭha tuk ka u kei ka sianginn kai si ahcun kum nga nan kai lai mun ah ret chia lai si hodah hngak cawk lai asia kum den na kai duh ti thlaruk lawng kai duh thlaruk lawng na kai thlaruk ca lawng na thiam lai. Kum nga caan a thiam kho lai lo. Kum nga cawnpiak dingmi kha thlaruk cawnpiak khawh si lo ee. Oh! Rapture a lai i thlarau pakhat a ngah man lo in kan sung lai si. Evangelist man nih khan kum li kai kai kha an huam lo. Raithawi ni thong khat in a kan thawi hna si lo. Kan caw zong le celh lai lo i kan ke zong na celh lai lo i cu pawl cu chim kan thinlung a celh lai lo i kan lungsau zong na celh lai lo. A va kal hnu ah Bawipa nih a chawnh i Bawipa nih a mang ah a chawnh. Kha atu lio mang nan manh cio ko lai mu. Mang manh lomi nan manh cun poi lo. Kei cu mang manh hmangmi ka si, mang ka manh lengmang. Zan ka ia Bawipa nih ka mang ah ka cawnpiak. Atu zing cu ka mang si lo, ka tak ah ka cawnpiak. Tu cu pali paruk cu kaa ṭhangh lio ah ka cawnpiak. Voi tampi cu ka mang ah ka cawnpiak. Zan kha Bawipa nih cu a ka cawnpiak. Ka mang ah. Cu ka mang ah ka cawnpiakmi kha kaa ṭhangh cang kan ah khuachia ma si hnga, Satan ma si hnga, khuamang ma si hnga, cule zunput kaimi kha a thiang lo ma si hnga. Laitlang pa le bawl mang man khi zunput tlai thiang lo ti, eng hnawh thiang lo, vai hnawt ṭhan an ti cu mu. Eng hnawh thiang lo mang mang man timi cu a mak tuk ti cu. Kan pa le kan in mang cu Satan ta sian ti ti hoi cu mu. Kei cu si lo, Satan ka pe nan mang lo. Ka pe lo. Ka mang Bawipa cawnpiak mi vialte ka ka thawh cang biatak din ca ka ṭial. Ka pa nih a ka cawnpiak mi. Solomon cu ni thongkhat a va kal i caw thongkhat a thah i meng thong le thong hnih a va kal i rai a thoi. Mei a vun khangh cu voi thongkhat dang mei a khangh cu meikhu cu van ah kai ti lo. A a duhnak poah a vak ti si. Meikhu kha a kai duh bak lo. A lung a dong kho tuk. Atu tal hi a voi thongkhatnak caw thongkhatnak tal hi cu rak a cohlan pek lai tiah ka zumhmi ziah a cohlan hnga lo. A lung a dong tuk. A lung a dong tuk. A lung dong tuk. Lungdongh tuk ahcun zeidah tuah thei hnga? Anih cu a lungdong tuk i cuka hmun bak ah khan aa hngilh ti si. Ti phah phah lo dah hngilh ko lai ramlak ah. Aa hngilh i a vun i hngilh cangka in Bawipa nih Solomon kha a mang maw sila a tak a mang sang cu pa ko na nupi ka hal a mang ah ma hal a tak ah a mang ah hal fimnak ka pe law ti Bawipa nih a mang ah Solomon rumnak na ka hal lai tiah kan ruat i na ka hal lo minthannak na ka hal lai tiah kan ruat na ka hal lo fimnak na ka hal caah fimnak kan pek rumnak kan pek minthannak kan pek chih tiah bia an bia a ruah i a halmi vialte pek lawng si lo a hal lomi rumnak le sunparnak pek chih cu kan pek chih vawlei cung siangpahrang ah nangmah bantuk mifim an chuak lai lo a vun ti bak ah aa ṭhang ti si Baibal ca rel deuh la mu a rak ṭhang ti si Baibal ca cang ka vun chim lai mu a ṭhang nak te Solomon aa ṭhang nak te Baibal cang ka vun chim chih lai mu. Khoika ka vun chiah kha aa ṭhanghnak kha Solomon siangpahrang kuatkhatnak a ngan pathum a hme pali in 15 siangpahrang kuatkhatnak a ngan pathum a hme pali in 15 a hme 15 nak ah zeiti Solomon a rak i ṭhang ti a rak i ṭhang. Caw thongkhat thah hnu ah Bawipa nih tak ah chawnh nawn mang ah chawnh. Ni thongkhat raithawi hnu ah Bawipa nih a tak ah chawnh nawn a mang ah chawnh. Meng thong kul thong hnih a kal hnu ah Bawipa nih a tak ah chawnh nawn a mang ah chawnh. A pa David nih ro a pekmi Solomon ro kan pek. Bawipa rai na thawi lai, an chawnh hlan lo na thawi lai. An chawnh a si ahcun fimnak na hal lai tiah ro a pekmi cu Bawipa nih David nih ro a pekmi Solomon cu Bawipa nih kan pek a timi kha a mang ah pek. Pek. Solomon a rak i ṭhang. Ah, ka mang hi a hna hnawh. Ti sal a dih ko. Ah, ka mang hi a. Ta ei me be a laka ba lo ma le phaya ta kheng la le ei me do sau pi di lo ani na kham bi lo. Ti sal a dih ko cu mu. Pathian hi hi tluk hal le fen thi dengmang in caw thong khat le ni thong khat le meng thong le thong hnih kalmi mang te hna ka pek sawh ti sal a dih ko cu mu. Si lo. A vui chang a mang. Ah, a ka pek a ti bak ko ti. A ka pek. A co dih bak ko. Cunglei pekmi cu mang zong pek khawh si ko. Co dih ko. Atu mang ka zum lo timi kan pa le Mission Bible siang nan kainak ah Mirang Bible siang nan kai American Bible siang nan kainak ah Philippine, India theology ṭha ṭha vawlei cung Bible siang ṭha bik nan va kainak ah mang kha Bawipa sin a ra lo tiah nan cawn sual i Mang nan vun manhmi kha a ṭha tukmi nan manh i nan siangkainak nih a hrawh sual si ahcun nan sung cikcek. Nan sung cikcek. Nan fale zong thluachuah co bia lo. Zeiruangah ka ti dang cu Christmas tuahmi te a fale hi thluachuah comi hi Bawipa nih mang a chawnh hna cu Evangelist inn ah zan thla riahtermi Bawipa nih mang a pek hna cu. Kei zong ka nu hi ngakṭah a si i Bawipa nih mang a pek cu. Kha a pekmi ka nu nih a ka chimhmi a ka chimh ning tein ka zul dih. Ka daithlang bak lo. Ka nu chimmi ka nu le chimmi hi na mang si hlonh ko ka ti lo. Ka upat lai ti ka upat bak ve. Cu mang cu ka nu a pekmi cu ka chuah hlan ah a manhmi kha a ka chimmi keimah ta ka lak bak ve. Ka chuah lai ti hin ka chuah hlan ba ka nu kha ngakṭah si mang a pek. Cucu a ka chimmi ka lak. Cun a Bible siang ka vun dih mang a pek ṭhan hoi. Ka lak ṭhiamṭhiam. Pahnih. Cu pahnih tu ka co thluahmah ko cu. Co thluahmah ko. Cu ruangah Bawipa nih a phuanmi cu ti mang zong phuang ko seh poi lo amah nawl si ko. Tak zong a phuang ko seh poi lo amah nawl si ko. Profet zong phuang ko seh poi lo amah nawl si ko. Asilo na innpa na zawmtaih tukmi zong a phuang ko seh poi lo amah nawl si ko. Na huat tukmi pa zong a phuang ko seh poi lo amah nawl si ko. Nan khua i sifak bik zong a phuang ko seh poi lo amah nawl si ko. Zeihmanh na rel lomi sin zong a phuang ko seh poi lo amah nawl si ko. Amah nawl si ko. Kan cohlan khawh ahcun thluachuah a si ko. Kan nu kha ka chuah hlan ah Bawipa nih mang a pek. Nih dah pek. A mang ah tili pakhat ah va phan i tili ahcun nga a va tam tuk i a tlaitu hohmanh um lo a ti. An tlai duh lo a ti. Ka nu nih khan a va tlai a sei a khat ding cikcek a sei nih tum ti lo. Sei nih tum ti lo i a pawngmi hna nih na sei a khat dih cikcek maw ti a khat dih a tlum ti lo ka ti a ti. Ka sei tlum lo ka ti a ti. A leng ah nan nga kha tam tuk i a sei nih tlum ti lo ka dirpi ko ti. Ti leng ah chuah kha ka siang lo ti. Chuah tak ka siang lo. Nga kha tam tuk caah ka seipi a khat pi cun ka dirpi ko ti. Ka chuah hlan ah a rak i ṭhang. Nu ti cu nan theih ko lai mu. Nu cu mang an manh ahhin minute pakhat hmanh an i sum kho lo. An hmuh hmasa mi paoh kha an hal cang. An hmuh hmasa mi paoh kha ei mang kan ei chikhat te. Kan nu zong cu nu si ve caah aa ṭhang zong ah a tong mi kha chim colh. Ho la chim ka pa a chim. Ka pa kha chim i ei mang ka manh. Zei mang chim ai na ek a thiang lo ṭha te na ek lai khawh. Ka pa nih a ka ti a ti. Kan pa le pawl kha ṭha tein i ralring u. Cu bantuk chim a hmangmi an cu nan thleng cang u. Ek a thiang lo ti hmangmi kan pa le pawl kha ek thiang lo si nan mang lai lo. Nan mang nan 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 thiang hlei lai lo. Kan i khat cio ko lai. Ek thiang mi hmang ah mang ṭha deuh zong si kho men. Kan pa le pawl nupi le mang zei rel piak lomi hna mu i thleng zok u. Zeiruangah Bawipa nih nan nupi le sin nan fale ca mangṭha ṭhan pekmi hna nan zomhtaih sual ahcun nan philh sual hnga. Ka pa a cimi le ka thiang lo ti. Ka nu ka lungtling lo ti. Thaizing khua lei i a innpa nu ka hal. Cutin a umpi khawh lai cu cu nga tampi tlaihmi cu nga le a rak i thang ti fawn lo. A innpa nu ka hal, a innpa nu kha ka va hal ti. Ka innpa nu ka va hal i cuticun mang ka man i kan pa ka hal i na ek a thiang lo a ka ti. Ka lungre thei tuk ee, ahodah ka hal hnga cu nangmah te na thei ko lo hi na mang hi. A innpa nu te nih a ka chimh ti. Na paw chung na fa hi a rum tuk te lai tiah a ka ti a ti. Kha innpa nu te nih nu te na bawm i na paw chung na fa hi a rum tuk te lai ti a ti. Kan nu cu midang hal kha ṭih cang zong tiah hi si ko seh ka lak midang ka va hal lai an ka hlonh piak lai an ka hrawh piak lai an ka lam piak lai ci an ka toih piak lai chiti an ka kio piak lai a ro dih sual lai ka ti cu te cu ka innpa nu te chimmi te cu ka chiah ko ti a rak si le si lo tiah ka bawh ko ti. A ka chimh na paw chung na fa ti caah keimah ka si hau cu mu ka si cu ah rum ka duh tuk i America mirum vialte cu zing kha ka relnak ka si keimah tein ah Bawipa rum dah ka chiahmi ka si ko rua tiah ka ti mirum vialte khong ka rel. Bible siang ka kai rak tum hoi ka nu nih a ka chimh hoi mang ka man hoi a ti mi na chim maw ti aho hmanh ka chim ngam ti lo ti nangmah kan chimh ti zeidah tuah Kan dum ah khin bungkung um. Vawlei cung vate vialte nan rak tlanh ti. Amang bak ah ka theih ti vawlei cung ah va an tling dih ti bungkung kha an rak tlanh ti. An rak tlen i chain cheih an i tim an ti. Nangmah nih khan chai hna u law tiah na nawl hna i pakhat hnu pakhat in cheih lo ding. Vate vialte la ko hna sehlaw, ei ko hna sehlaw na ti. Pakhat hnu pakhat na nawl hna i na nawlmi paohpaoh chai cheih lo na ti. Chai cheih a timi paohpaoh kha na kal na nawl hna a ti. Midang nih na chim lo maw ti, ai ka chim ngam lo, an kan i sawh lai. Eh, sia cu keimah na ka chim keimah ka lak lai ka lak. Atu zong hi ka kan na khi bat thong bia a zom tai ka sasam ka zom tai hlah law sat sat hlah law ka ti. Bu a zom tai mi le bu sat ma zom tai hlah law sat sat hlah law ti sabat pawl lam an tlau an tlau lo e zom tai hlah sat sat lam an tlau lo e. The church pawl lam an tlau an tlau lo e sat sat la zom tai hlah law CAC an hrut an hrut lo e sat sat zom tai hlah law. Vancung pennak kan i khat lo kan thluachuah khat lo e. Baptist pawl hell an tla lai te ti hlah lan tla lai lo e. Atu le bu hme pi pawl an lung fak tuk i Baptist van kai nih an duh bak lo. Bu hme te vialte kha an lung fak dih ruangah Baptist nan rak buaimi lawng te sa khan Baptist an kai ahcun hell ah ka kir lai ti hmanh an um. Anmah he um cu hna hnawh an kan doi lai an hna hnawh ti si. Doi ti ah hell kal ah minung tampi. Kan pa le Baptist pawl zong kha mu. Hlan lio i kan rak i doinak vialte cu a lungfakmi hna kha zaangfah u law, doi hna hlah u law. Bu hmete ti hlah u law. Kan pa le hna cu biafim an thiam tuk i bu hmete khi lamve bu an ti cu mu lamve a si ni cu lam chung ah um te ka hal nai a si lo an ti fawn no. Lam lai fang man ko te si lo an ti fawn. Bu hmete ka bo lamve an ti cu biafang kha mu. A si lo e lamve si lo e lam kam ah kan um dih ko e aho hmanh lam chung an um lo e. Kan zate lam kam kan um dih ko e lam chung um cu a ṭha lo e. Bible siang hme te lam ve cang an ti vai a si lo e Bible siang hme te lam kam um dih ko e lam lam la fang um lo e. Kha ka nu mang man mi cu ka pek thlong ah vate chai a ti mi paoh chai hlah u law ei ko hna seh law tiah na ti a ti. Cu mang tal nih cun hi tluk sifak a si mi kan bawmh lo ahcun kan bawmh lai. Kan nunnak sifak, kan ziaza si a fak, kan thinlung si a fak, kan ruahning si a fak. Midang siangthla an kai kan kai kho lo. Midang vawlei cung kip an vak kan vak kho ve lo. Midang nih khuaruah an thiam tuk mi tam tuk kan ngaihthiamnak nih ngaihthiam kan thiam lo. Kan innchungkhar nih kan nu lila le kan pa lila hmanh kan ngaihthiam kho lo in kan tlik tak. Innchungkhar ummi unau hmanh kan i ngaihthiam kho lo i chiat kan i serh. Cu kan si lio ah Bawipa nih mangtal in a kan chawnhmi kan cohlan lo kha ka siangnak kan kai lai. Mangtal a kan chawnh lo ah. Atu cu kan nu mang ka zumh ruangah Bawipa nih mang a ka pek cang. Atu cu mang rumro Bawipa nih a ka cawnpiak. Siang ṭhaṭha kai kha a foi lo caah Bawipa nih mang a ka cawnpiak. Atu American te hna kan kal tikah American siang ṭhaṭha i an cawnmi nakin a ṭhaṭha kha Bawipa nih a ka cawnpiak. Ka pemh hlan ahcun mang thamtham cu ka rak ti lio ahcun cawn ka thiam lo. Atu cu cawn kha ka pemh ve cang i kaa zuam cang. Ka mang i Bawipa nih vun ka chimmi ka ṭhang cang ka thawi ca ka ṭial zok. Hi ruangah philh hmangmi ka si, ka philh sual lai. Daithlangmi ka si, ka daithlang sual lai. Cu hnu ah an dang mang ka a vun i chap lai i mang hmasa kha ka sung lai ti ka phang i ka ṭial zok. Cu ruangah Rangoon ah ka zung ah rak ka leng u law ca ka ṭialmi tam tuk i ka zung khi cauk in an khat dih i ṭhutden vialte cauk an ṭhut i kei ka ṭhut bak ngei ti lo. Ka ṭhut ka ṭhutden zong cauk in an khat dih, ka cabuai zong cauk an khat dih, kei ka ṭhutnak ngei lo, ka dir ko. Ka dir ko. Zung ah ṭhutnak ka ngei lo. Zung ka ṭhutden vialte cauk in a khat dih, ka cabuai zong cauk a khat dih. Ka zung chung ka lu ah hin hmunhma ka ngei lo. Ka dir ka zoh ko. Cucu Bawipa nih a chawnhmi kha ka ṭial. He ka ṭial. Cu ṭial hmanh cu kaa manh lo. Siapa cauk na chuah maw ti ah cauk chuah cu bak ngei lo ee. Bawipa nih a ka chawnhmi ṭial hmanh hi ka ṭial dih kho lo i ka ka rian ka tam tuk ka tam tuk kho tuk ka rian tam kho tuk ka rian tam kho tuk. Mi tampi cu tangka ngah nak hmun lawng khan rian an ngah. Kei ti si lo. Tangka ngah ma hna ring lo. Bawipa nih a ka chawnh nak ah pawl rian ka ngah. A ka chawnh ka rian tam tuk cang. Ka manh kho ti lo. Mi tampi cu cawa rian an sok. Rian ngah hnan lo kha co nih rian pek hnan lo rian ngei lo. Company rian an sok. Company rian pek hnan lo rian ngei lo. Rian hna. Ka Bawipa nih a ka chawnh lo ka rian tam tuk cang. Ka rian tam tuk cang. A cungah rian va sok ding caan zong ngei ti lo, company rian va sok ding caan zong, Khrihfabu rian sok ding caan zong ngei ti lo. Ka rian tam tuk kan nu nih zei ti Japan pawl nang hmanh na rian tam deuh rua ya ka ti. Aw a si lai. Bawipa dah ka chawnh hnu cun ka vai van cang ko, ka rian tam kho tuk. Man ti ngei bak lo. A herh tuk mi rian um hmanh ah kan Bawipa dah ka chawnh ahcun ka kal ti lo. Voi tampi cu Bawipa dah ka chawnh ahhin cun zungput kal zong ka huam ti lo. Cuka zungput kal te hna khut lak ka duh ee. Zanriah ei te hna zong ka huam ti lo. Ka rak duh tukmi tampi zong kha Bawipa dah ka chawnh hnu ka cun ka huam ti lo. Cu bantuk tete kha rian tamnak zong ah kan pek. Curuangah atu cu caan kha nihin kha cawn ding ah sa hi thil hi thil te hi nihin chun ah hin langhter ka duh i Jesuh a chimmi tete tunai Moses a chimmi le tipil Johan a chimmi kha a biakam hlun tiah an rak ti kan pale nih. Biakam hlun timi sullam cu Bawipa Pathian le Abraham bia an i kam ruangah dirhmi Israel pennak kong ṭialmi kha biakam hlun ti si. Ka vun chim ṭhan lai mu. Biakam hlun, Baibal cauk a hlun, Genesis in Malakhi tiang khi Genesis in Malakhi tiang khi Biakam hlun kan ti. A uk in cun 39 aa tel. Khakha tulio kan pale nih an rel i ah hi cu Judah mi kong si an ti a hman ko ee. Cu Bawipa Pathian Judah mi a chawnh hnu cu anmah kong si lo ah kanmah cu kan chawnh lo cu te. Bawipa Pathian Judah mi a chawnh hna caah Judah mi kong tial lo hawi kong kan tial ti lai. Hi cu Judah mi kong si an ti oh a hman ko ee Judah mi kong si ko. Bawipa nih chawnh hna nak kong si. Bawipa Pathian nih Abraham he bia an i chawn i biakamnak an ser i cu biakamnak an sermi kha Judah mi thluachuah pek. A biakamnak kha a zulmi paohpaoh thluachuah le cawk a pek i a zul lomi paohpaoh kha nan rawk lai, nan thi lai. A zulmi paohpaoh kha nan nung lai i nan rum lai a ti hna i cu a biakam a nawl a ngaimi paohpaoh kha an nung taktak i an rum taktak. Cu hnuah a zohkhenh le a thiammi kha a zungzal in thluachuah an pe lai ti hna i zohkhenh le a thiam lomi kha cu nan thluachuah ka phih lai ti kha ngai. Khakha biakam hlun. Khakha khan nizan Moses kong te na tipil le Johan tek rak chim tu cu biakam thar. Biakam thar cu ti Matthai in aa thawk i Biathlam tiang uk 20 le uk sarih biakam thar an ti. Matthai in aa thawk lai i Biathlam uk 20 le uk sarih phanh ah khin zei a si ti si ahcun Bawipa Pathian le vawlei mi misual vialte kan zate cumi ah khan Israel mi lawng an i tel cang. Zeiruangah Pathian lawng an ngaih lo caah an i tel cang. Bawipa Pathian le Zentail mi vialte le Israel mi an i tel, zeiruang Bawipa nawl an ngaih lo caah. Israel mi Bawipa nawl a ngai lomi vialte le Zentail mi vialte le Bawipa Pathian karlak ah i theihthiam lonak ral a um. Nawl ngeih lonak ral. I theihthiam lonak timi cu minung nih kan kan theihthiamnak a fawi bikmi. Bawipa Pathian le minung kan i theithiam lo. Khakha zei a si? A nawl kan ngai lo caah nawl ngaih lonak ral khakha midang holh in sin nan ti sualnak tiah an leh. Atu lio i sualnak tiah kan lehmi kha Bawipa nawl ngaih lo kha si. Atu kan nih cu tuahsernak hi sualnak kan ruah. Atu lio i kan pale tampi nih cun tuahsernak hi sualnak an ruah. Sualnak cu zei a si tiah kan hal tikah kan pale pawl nih an kan chimmi cu kuak zuk, sualnak, khaini hmawm, sualnak, zu din, sualnak, thilfir, sualnak, lihchim, sualnak, mi le mi nupi fir, sualnak, mi tangka fir sualnak, ziarngeih sualnak, nahchuah sualnak, mi tha sualnak tiah le tuahsernak kha sualnak tiah an kan chimh. Hakha Baibal ca nih sualnak timi si lo. Kha cu sualnak i a theitlai si. Nawl ngeih lo kha sualnak. Pathian nawl ngaih lo kha sualnak a si i atu i kan chimmi kha a theitlai si. Pathian nawl na ngai lo ahcun na fial ko lai, a theitlai si. Pathian nawl na ngai lo ahcun mi na thah ko lai, sual, sualnak theitlai sual si. Mi na thah ruang na sual si lo, a nawl na ngai lo ruang na sual. Nawl ngai lomi ca cun mi thah a fawi tuk cang. Pathian nawl na ngai lo ahcun na fial ko lai. Na fial ruang na sual si lo, a nawl na ngai lo ruang na sual i na fial. Nawl ngai lo cun fial a fawi tuk cang. A nawl na ngai lo ahcun khaini na ei ko lai. Khaini na ei ruang na sual si lo, nawl ngai lo ruang ah sual si. Khaini ei fawi tuk cang. Nawl a ngai lomi hna cu ti Pathian dawtnak kha an co ti lo caah an chunglei kha a ro. Chunglei a ro cang caah chunglei romi cu ti khaini te hna, kuak te hna, zu te hna, nungak te hna, lawmhnak te hna, nuamhnak te hna, fir te hna nih khan he kan bawmh cang. Khakha theitlai sisawh, sualnak a ngei, nawl a ngai lomi hna bawmhnak sisawh si. Zu in kan bawmh, kuak in kan bawmh. Nu le va nih si an lungrawk, zu kan dinter in lung ṭha deuh. Kuak te hna, zu te hna khi sualnak si lo. Nawl a ngai lomi hna tlawmte bawmhnak sisawh si. A bawm an bawm kho lo. Atu cu nawl ngeih lo kha sualnak si a ti. Curuangah mi tampi nih zei an ti? Tuahsernak in sualnak an thawkter si lo. Nawl ngeih lo in aa thawk i tuahsernak ah khan a dong. Curuangah pei tuahsernak cu lenglei a si ee. Nawl ngeih lo cu chunglei a si ee. Chunglei in pei aa thawk cu. Vancung pennak cu chunglei pei a remh hmasa cu. Kan thinlung pei a remh cu kan timi kha si. Bawipa Jesuh nih Biakam Thar ah vun langhtermi cu Bawipa Pathian le minung karlak ah i theihsualnak a um. Cu i theihsualnak cu a si minung nih a nawl kan ngai lo caah Bawipa nih a kan theihsual cang. Nu le pa nawl a ngai lomi fale kha nu le pa nih thluachuah pek len zongah aa co kho ti lo. Nu le pa nawl a ngaimi fale cu thluachuah an pek hlan an co cang. Thluachuah pek hlan an co si lo. Ti ruangah thinlung nih pek thang si teh. Kain pek cu hnu bik si ko cu mu. Kain thluachuah pek cu an thi lai ah an kan pek. Thaizing ka thi cang lai tiah nihin ni ah ka fa kha la selaw an ti an au i an pek. Khakha thi lai pek cu hnu bik si cu. An thinlung in cun nawl a ngeih lio khan pek colh cang. Thinlung ah pennak a luh hmasa ko cu. Biakam thar Bawipa Pathian nawl a ngai lomi hna kha Bawipa he kan i thei sual cang i Bawipa Pathian le minung karlak ah nawl ngeih lonak um caah nawl ngeih lonak Pathian thinhunnak a nganter tuk ti si. Kha Pathian thinhunnak a ngan tukmi kha Biakam thar nih a damter. Biakam thar si Jesuh nih a nawl a ngai colh i a damter ti si. Bawipa Jesuh a nawl a ngai i damter. Cucu biakam thar ti si. Cun Bawipa Jesuh nih pa nawl a ngai colh i kannih vialte kha Jesuh nawl na ngaih cangka in fa sinak a pek colh. Nehemiah cheukhat khamnak thawngṭha an chimmi cu Jesuh nawl ngeihnak in thawk loin vanram phanhnak nan thawk tikah cun a daithlang tuk cu. Vanram na phan lai maw? Keimah nawl si lo. A si a hong nawl a si ti Pathian nawl. Cutin si lo. Nangmah nawl si. Zeitin tuah lai? Jesuh nih a ka khamh timi zum lo na phan ko lai ti. Khamh timi zum si lo nawl ngaih. Jesuh nih kan khamh timi zum lo ti lo. Keimah a ka zummi khamh zum kha si lo amah zum kha si. Keimah a ka zummi ka nawl a ngaimi fa sinak ka pek. Pathian fa sinak. Cucu pei ral vialte a daihtertu a si. Curuangah Biakam Thar ah right timi Bawipa nih a kan pekmi right timi te ka vun chim lai right. Tulio ah hin Kawlram aa thleng kan timi cu right aa thleng. Tulio ah Kawlram aa thleng e tiah ka ti mi nih zeidah aa thleng tiah an ka hal i right aa thleng. Kan Kan hnulei kum 2001 ah khan Kawlram aa thleng lai ee tiah ka ti. Zeitik dah thlen lai tiah an ka hal i 2012 aa thleng lai. 2012 aa thleng lai ee tiah ka hal i kum 12 Bawipa nih a ka chimter ciang te lai ta. Ai kan a ka chimh ta kan ka chim. 2001 ah Bawipa nih 2012 ah aa thleng lai tiah ka ti caah 2012 aa thleng lai tiah ka ti kum 12. Cu lawngah Bawipa nih zeidah ka fial? Kum li, kum li, kum li in tuah law ti. Kawlram aa thlen tikah right aa thleng timi kha cawnpiaktu minung thong 50 kawl law ti. Thong 50 kawl law. Cu ruangah kum li, kum li, kum lin kan tuah i 2001 in 2004, 2005 in 2008, 2009 in 2012 tin phu thum ah a ka ṭhenter i Kawlram aa thleng lai, zeidah aa thleng lai, right aa thleng lai. Right timi cu minung sinak kha an kan thlen lai. Right timi cu luhkhuin aa thleng lai. Cu ruangah 2001 2004 kha ti kan tuah Zosin zung ah Bawipa nih Thawng Su nih i Wan Hnyao Chin timi Kawlram ah lawmhnak a ra cang lai. Right aa thleng lai i right a penmi paohpaoh kha lawmhnak an co lai timi kha Josin Wang an chim. Rangoon bicycle cu Bawipa nih an pek ko. Bawipa nih tuah tu zah foi tuk. Myo kong bicycle zong a kan pek colh, Shwepida bicycle zong a kan pek colh. Cuka cun an chim. 2004 vun phanh cang Bawipa nih bicycle zong kha a kan phihpiak i Hakha kan kuat. Hakha in vancung pennak a kan phanter i Hakha ah hruaitu cu 2004 ah hin Bawipa nih mang a ka pek colh i Rangoon ah si ti lai lo Hakha na ṭhial lai ti si. Cu mang cu kan nu ka chim i kan nu nih lehpiak rong Korea pan a ka lehpiak. Zingka khuadei hlan ah phak kan din i kan nu le kei kan ṭhut i Korea pa zun a ka zun. Korea pan la phak kan dang hna ti cu la phak kan dang zing bang a mang cu akbar ka rak pek. Ka dawr atu zing ka mang cu hitihin ka manh. Bawipa nih a ka chimh. Kan nu nih a ka ngaihpiak. Cu a ka ngaihpiak lio ah khan Korea pa zunzung mi cu a rak lut. Kei nih le Korea pa zei kan lut kan nu ka chim ka chim ka chim ka chim ka chim i kan nu ka vun chim ti cu Korea pa nih kan nu kha zeidah an chimh tiah a hal. Kan nu nih a mang ah ka chim ee. Korea pa nih keimah rak ka chim a ka ti. Ai kan chim lai lo ti. Ka mang a si kan chim lai. Bawipa Pathian nih America in Kawlram ah a rak ka thlah i nangmah mang le ding ah a rak ka chiahmi na thei lo maw? Atu Kawlram ka ratmi hi nangmah mang le ding ah ka ra. Atu na mang ka le lai ka kir lai. Zeihmanh ka tuah lai lo. Rak ka chim ti cang. Kei nih kan chim lai lo tiah duh lo. Nangmah mang le ding ah ka ra. A dang rian ngei lo. Bawipa nih America in Rangoon ah ka kuat. Tu na sinah ka rak phan. Na mang kan leh piak lai. Thai in ka kir lai. Chimh ti ka chimh i kha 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 si ko. Bawipa nih a ka chimh cia. Rangoon ah ngol Hakha i ṭhial. Ka ṭhial duh bak ve lo. Rangoon ngol cu ka duh bak ve lo. Sinain Bawipa nih Hakha bak in a ka auh i Hakha ka va kal i ni thum te ka va kal ka timi cu ni 29 ka va lau. Kan nupa in kan nu he. Cucun Hakha a kan fial. Hakha kan fial i 2008 tiang Hakha a kan chiah. 2009 in cun Bawipa nih ramdang ah a kuat hoi cang. Hakha si lo ti si hoi cang. 2009 in Australia le America le Norway le a kuat i hihi na va thanh lai ti si ka va thanh hoi. Ahohmanh nih an zum duh lo, an nih chuak. 2012 phan cem mi an vun thleng ko. Right aa thleng colh. Kawlmi right kha thleng i ralkap uknak tong ralkap uknak tong mi vialte kha kan um ti lai lo. Ralkap nih duhtawk bengmi kha beng si ti lai lo. Ralkap a ṭih tukmi hna kan an ṭih ti lai lo. Esin nan in simi kan in si ti lai lo. Pawtang in suan in suan tiah upadi van chok thluahmah ko. 2012 ah van chok na kan pa le pa an khuaruahhar dih. Siapa a thleng bak ko hi ta ti kha kha leng lei thlen si chung lei a thleng rih hoi lai ti hoi. Zei si ti Kawlram ah cawn nih an kan pekmi right kha lenglei Kawlram nih a pian pai si. Bawipa Jesuh nih a kan pekmi right kha a dun pai si. Jesuh nih a kan pekmi vancung pennak a ra lai right an pek lai. 2013 cu tu hi ramdang kalnak ah kha vancung pennak right timi ka chim hna an khuaruahhar an duh tuk. Cu ruangah Laitlang lei ka lak kho ti lo nak kha si. Atu cu tutan America an kal hoi hna hi ni 48 um ding vai thawn ti cu za ni 80 um an kan thlah ti lo. Siapa kan kal tak hlah hi right hi kan theih duh. Hi bak hi kan kan pen duh. Vancung pennak peng kan duh lut kan duh ve cang. Kan kan tau hlan ti an kan tlaih lengmang kan um lengmang kan za le ni 80 kan cu an kan pekmi za le ni 80 kan pekmi ni phan cang. Ni khat kan lawn ahcun hmai kum kha kal hostel lo ti si cu za le ni 80 tlin zan lei nazi palia kan rak tli kan rak chuak. Kan thin a phang ngai. Mi nih zei ti zia ni hnih hrawng nan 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 tlun cia lo an kan ti aa tlung cia kho ti lo. Tlung cia kho ti lo. Ni za le ni 80 bak kan zam ta. Kan rak chuah lai len ti hmaikum nan ra ṭhan hrim lai tiah bia i kam lan kan tiah kan kamter hoi kan i kam ta hoi. Hmaikum kan ra ṭhan lai tiah hmun dia bia kan i kam ta hoi. Zei ruangah hi rai kha rak thei u si law zeitluk dah thluachuah kan co hnga tiah an ti. Cucu tu ah ka vun chim lai i rai kha pasarih ka chim lai mu pasarih. Bawipa Jesuh nih a kan pekmi rai pasarih kha pek kan si cang i a pemh lomi cu khoika dah um ti an thei lai lo, a pemhmi cu i lak thluahmah hau ko. Lak thluahmah hau ko. Atu cu Kawlram cu nan kan pekmi rai hmanh kha a pemhmi cu an lak thluahmah cang. 2012 ah Kawlram cozah nih rai a pekmi tampi um. 2012 ah hin upadi an thlen dih tu hi. 2012 ah upadi law an thlen dih. Kan nih Lai holh in nawlbia kan ti lai cu. Kawlmi Khrihfa nih le pinyat can an ti cu ngai cu pinyat can si lo upadi. Tu chan ahcun pinyat can si lo upadi an ti cang. Nawlbia an ti ti lo upadi kan ti cang. Upadi an thlen dih 2012 ah. Rengmane le lenglei upadi zong thlen. Kan nih rengmane le upadi an thlen zong tu hi kan co hram ah cang. Co hram ah. A chunglei zong kan co hram ah cang. Chunglei. Tucah chunglei ah pasarih ka vun ṭial lai mu. Pakhat, pahnih, pathum, pali, panga, paruk, pasarih a tlum lo le kan hrawh te lai kan rem te ko lai mu. Pakhatnak right, pahnihnak right, pathumnak right. Jesuh nih a kan pekmi kha kan rak pemh lomi tu ah kan co thluahmah lai. Palinak right. Atu ah right timi cu ti atu lio i khamnak a comi kan pale pawl nih khamnak a co cang timi kha right cu si. Khamnak a co cang a tlau kho ti lo timi kha right si. Khamnak cu keimah ta si cang a tlau kho ti lo kha right a si. Kha bantuk kha right pasarih. Bawipa sinah kan pekmi um mi. Atu ah Kawlram kha a cozah nih right an kan pek cang. Right an kan pek. Right an kan pekmi kha a pekmi nih lak thluahmah a si. Kannih zong kha 2012 ah right an pek i 2012 ah Norway ka va kal, Denmark ka va kal, Germany, Sweden, Holland kan va kal i Canada an kan auh i kan va lan hoi, Canada kan va kal hoi. Canada America an kan auh, America kan va lan hoi, kan rak kir i 2013 rak phan i upadi aa thleng e, aw zei upadi dah aa thleng te kan lai, na hmu lo maw ti hmu hlah, na thei lo maw ti thei hlah, a zei lampi ah pen in an zoh an zoh thong ko hmat ta yan ti a si maw? Motor ka mong pa in lampi hmat ta yan rak zoh mi cu zeidah na zuar hi Kawlram upadi aa thleng cang hi ka vun zoh i Myanmar နိုင်ငံ မြေယာဥပဒေ ပြောင်းလဲခြင်း zei si tak ve khoi cawk ve tawn ning kan nu he kan cawk kan cawk i ka vun rel zei ti Kawlram vawlei pi hi ti nan cawk kho a cawmi kha nanmah ta si cang lai coah ta si lo ti si hlan lio cu Kawlram vawlei hi socialist ta a coah ta နိုင်ငံပိုင် Kawlram vawlei vialte hi နိုင်ငံပိုင် အာဏာသိမ်းပြီးcang ပြည်သူပိုင် Kawlram vawlei vialte kha pitu pai, naingan pai, amya pai an tuah dih cang i ku pai a ngah lo. Kan nih kan khua lawng kha Hriangpi khua kha kan pu le pawl nih kan rak ngei an rak ti ve nain cu naingan pai ah cang dih cang. Le sin le ngo naingan pai an ti, leya mi upadi an ti, atu za thlang cang. Kha a si taktak ma si tak lo kan test ve to lai kan ti kan nupa in. Ramdang kan kal lapha in kan dangmi kha pakhat nih lapha in kan lapha lapha in kan dangmi kha minung kan chen lengmang mi kha hi upadi aa thlen kan test ve lai kan ti vawlei an zuarmi kan cawk eka pali eka pali kan cawk i kan cawk lio ah zei kan ti kha upadi aa thlen cang nan ti caah kanmah min in nan tuah piak lai tiah kan ti a si tuah khawh si an ti kha a si ahcun eka pali kan in cawk lai kan min nan kan tuah piak lai kan ti kan mun ti bak ah America kan i thawh hoi kan um ti lo kan um ti lo tangka kan in pek lai nan rak tuah lai ti e kan rak tuah lai an ti khan nan rak tuah taktak si ahcun America kan rak tlun cang ka in eka pali man kan in pek lai tiah kan ti hna i eka pali kha ting zali le ting 80 an ti America kan va kal i kan rak phanh cu keimah le kanmah kan min bak keimah ka min bak in Bua Paing ti an rak kan tuah piak dih cang. Ka min kha aa ṭial i Bua Paing ti. Pitu Paing um ti lo. Pitu Paing, Amya Paing, Socialist Paing ti kha um ti lo. Bua Paing an rak kan tuah piak cang. Hi na min si ko hi Bua Paing ti ko hi. Ce aa thleng bak ko hi ta. Thleng ko ta kha. Atu cu Raymond ah va caw law na min in Buba Paing ti cang lai. Aa thleng. Hlan lio ah cun Buba Paing lo. Pitu Paing, Sura Paing, Amya Paing, Sachiam Ye ti si. Zeihmanh kha te chalo an sung dih. Atu cu sung ti lo. Kan inn bak ah lehhma he, pungsan khuni he, pungsan tayanga he, ka min he, nan pek ko, kan chiah ko. Kha kha bantuk khan Jesuh nih khan right a kan pek, upadi a kan pek. Cucu paing tiin paing saing khuin a kan pek. Right timi cu paing saing khuin. Atu lio i kan nih kan theihmi paisai khun cu khamnak lo lawng kha paisai khun an ngah. Khamnak ka co cang. Khamnak kha paisai khun an ngai. Khamnak ka co cang. Ka ngei cang hohmanh nan ka chuh kho ti lo. Khamnak ka co cang timi right cu kan rak pemh cang. Atu cu pasarih hi atu ah ka vun chim ko lai mu. Pakhat le cheu tiang tiah kan pale nan kan ti caah pakhat le cheu bak ka phan sual i ka van i din ta lai i ka van i thok than tikah pakhat le pakhat kan tial te lai mu. Bapak cu zong ko seh. Caan ṭha kan zaangfahtu Bawipa Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan caan nih a kan dawi. Cule pa le nu le ka hmana nau le zong mino tampi zong nan i tel i zarh khat cu a tawi tuk caah khan atu hi ninga kan phan thai in khat lawng tang cang i atu kan chimmi pawl hi vancung pennak ah aa thawk tak ka te zong si kho si lo le Kawl holh in cun meiset pe chin an ti. Meiset timi cu i ton bal lo ton te khi si. Kha bantuk zong si kho. Silole nidan an ti. Nidan timi cu thawkka te zong a si kho i a siapa vancung pennak tete na khanmi kan ngai lengmang. Cheukhat cu nikum ah ka ngai cang ti tung ah ngai ti lo. Ah nikum ah ka ngai cang an tin kal ta. Kan hnulei kum hra Hakha vancung pennak tete kan khan ah tu kum 20 a si. Thong ka zuk sung le kum li ah Carson ah kan rak khan. Tui thong hnih le hlei ruk ah cun kum hlei kum 20 le kum hnih sang hi. Khalil Carson i a ngaimi kan pale pawl tutan ah ka hmuh ṭhan hna i 94 ah Carson le Zion le Sing John hna kan khan i khalio i 94 i vancung pennak tete in khalio a ngaimi hna kha thluachuah an co tuk i kha thluachuah an comi kha nih kha chunglei thluachuah kha an comi an hman hna nakin lenglei thluachuah tam deuh an hman sual. I chim duhmi cu chunglei ah tangdor nun, ngaihthiam nun, dawtnak nun, cun ah tangka hman thiamnak, cule nunzia thiamnak pawl kha an comi kha an hman hna khan tangka lei ah tam deuh an rak hmang sual i atu ka rak phan ṭhan tikah tangka tam tuk a ngah i a nun a tlami tampi kha an rak tel ti lo. 94 le tu karlak an mirum tuk an i chuai i an tlau. An tlau. Khalio i 94 le ka i khut Zion le Carson le St. John i kan rak tuah le a kan hruaitu pastor pa zong a tlau. Tangka tam tuk a ngah i thluachuah tam tuk a co kan ti lai ta. Hman cawk lo na ngah i hman thiam lo tiang aa chuahpi, aa tlaupi. Atu hi Bawipa na zaangfai a thawh ṭhan lo si ahcun sau nawn te cu tha ba ko lai. Zuang tiah thluachuah timi kha mi tampi nih lenglei in kan hmuh hmasa lengmang i chunglei kha kan luhpi kho lo. Cungah tutan pasarih ka chim dingmi hi chunglei maw si lenglei timi kha ralring deuh in vun zoh law chunglei a si deuh ah khan cun a rang deuh lengmang lai. Lenglei a si a rang deuh lengmang lai. Hi cu ruangah a rang lei nan duh paoh ahcun lenglei thluachuah nan co hmasa lengmang lai i duhsah tein nan kal cun chunglei kha nan pemh thluahmah lai. Curuangah nu le pa le pawl zong tutan zarhkhat chung kan nu le kum 20 le kum hnih 94 ka Kalaymyo in St. John Carson Zion i tete kan rak khan lio ah vancung pennak ka theithiam tuk timi kan pa le pawl kha chunglei thluachuah le lenglei thluachuah pahnih an comi kha an kalpinak ah harnak tampi a tongmi retheihnak tampi tong i lephiatmi zong ka hmuh hna. Cu hnu ah a kan thihtakmi zong tampi ka hmuh hna i cu hnu ah lenglei thluachuah tam tuk an zuan hnawh caah a tlumi tampi zong ka hmuh hna. I cu lio i kan pastor pa cu duh a nung tuk nain a thluachuah tam tuk tikah a phor kho ti lo, phor kho ti lo i atu tan ah aa tel kho ti lo. Cun kha lio i aa tel menmi kan pa le mirum papi ah chuahmi lawng an um. An chuah i atu ahcun khakha anih nih cun vancung pennak ngeih ruangah tunai Christmas tuah hmasa ruangah evangelist inn ah tlunter ruangah an rak co i bantuk thluachuah ka co ti kha a pemh lo a si ahcun thawh kha huam ti lai lo. Minung pakhat thawhter ṭhan ding ah a fawi lo. Ul thlacamnak lawng le thawhter khawh. A dang cu kain chim sawsawh le cawnpiak sawsawh le va kal i warning va pek sawsawh kha cu a hmual ngeihnak tlawm tuk. Mah bak kha rawl thlacamnak tuah khan cun sual ngaihchihnak a ra colh i teinak a ra colh i khakha kha kan kul i a ummi kan pa le pawl tu ka hmuh ṭhan hna, tampi kan hmuh ṭhan hna. Kan hnulei kum hra 2004 Hakha kan va kal lio i vancung pennak a ngaimi zong atu ah America, Norway, Denmark ah an phan dih cang i ka hmuh ṭhan hoi hna. I kan hnulei kum 20 i kan cang kan kai lio i a rak kaimi pa kan biatlang kan kai hna i cuka ah cun a rak kai i kan rak kir cang kan hi kan thla kan camnak pa cun Norway ah mirumpi aa chuah hoi. Rumpi aa chuah i siapa na ka thei ti maw ti zeitik ah dah kan i ton bal ti Carmel tlang ah thingkung tangah khua kan bil lio i na hmai khuapi mi pa ka si a ti aw khakha na si maw ti si hlah khakha na si maw ti si hlah kha lio i ka theihmi hna cu an min tampi ka theih hna kha na si maw ti si hlah kha na si maw ti si hlah na si maw ti a sia aho na si ti khapa i a pong i dirmi kha a ti khapa timi kha tu hi thluachuah co ti tu hi khampale a phan ti si hoi a rak ngai hoi lo khampale thluachuah co tu khampale a ri nun piar tlaih ti si thluachuah nak co Curuangah tutan a ngaimi zong hi ka ngai cang, ka thei cang ti a lungtlingmi cu phundang mu, ka cu a phundang a kal ve. Cutin si loin ka diriam lo, ka test bak lai, ka zuan hnawh bak lai, electric ka san bak lai ti nan test nak poah khan nan pemh thluahmah lai i kha kha lenglei thluachuah kha tam deuh a rat ralring ding tampi a um te lai i chunglei thluachuah in khan zohkhenh a hau lai i law timi cu chunglei silon lenglei kha si law cu law timi cu lenglei i thluachuah zohkhenhnak sawh si pennak cu chunglei thluachuah zohkhenhnak sang cu cu ruangah chunglei cu law nih a cawnpiak kho lo Thiang Thlarau nih a cawnpiak. Lenglei cu law nih a cawnpiak. Kan lenglei kha law nih tuah hlah, tuah hlah, tuah hlah tiah a kan khamh khawh nain chunglei cu Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak. Curuangah pennak thluachuah kha lenglei law in a khamh khawh lo tiangin kan daithlan a si ahcun tazacuai te hna kan ton lai, thongtlak te hna kan ton rih lai cu. Chunglei Thiang Thlarau chimmi kan ngeih lo si ahcun chunglei ah ningzahnak kan ton lai, mualphonak kan ton lai, thabatnak kan ton lai. I atu cu right right timi kha Paisan Queen asilole Paisan khuin asilole Lopain khuin tiah Lopain khuin ti zong ti khawh a si. Mirang holh cu a fawi tuk i right an ti men i mu. Kan holh in cun a khuin a yi. A khuin a yi zong aa tel kho ko mu. A khuin painsain khuin ngeih khawhnak right lopain khuin tuah khawhnak right khakha right ti si. Bawipa Jesuh nih right a kan pekmi pawl hi tuah ka vun chim tuah lai i Baibal ca zong ah khan vun i kau ve u law zoh te u law pakhatnak i right ka vun ṭial dingmi cu tulio i kan pale pawl nih Laitlang ah biatak tein an kan cawnter i kum 40 kan rak kal cangmi right kha a si. 1970 hrawng khan Laitlang ah hrinṭhannak thawngṭha evangelist tampi aa thawk. Hi kei zong kha 1972 ah ka hrinṭhan ve, hrinṭhannak ka co ve. Cu i right cu Pathian fa sinak kha kan co. Hi pakhatnak right cu Pathian fa Pathian Pathian fa sinak Pathian fa sinak right Bawipa nih a kan pek. Pathian fa sinak a khuih. Phayata phikhuih. Phayata tami phikhuih a kan pek. Right a kan pek. Khakha nihin ni ah ka hrin hrinṭhannak ka co tiah kan timi kha si. Tulio cu thawngṭha chimtu tampi cu Pathian fa sinak right, Pathian fa sinak right kan hmuh ti lei kha fakpi in aupi loin khamhnak ka co ti len an aupi tikah Pathian fa sinak cu chunglei khi si. Khamhnak ka co timi cu lehhmah bantuk ah vai cang. Lehhmah bantuk ah vai cang tikah mi tampi cu lehhmah bantukin vanram phanhnak lehhmah bantukin an ruah tikah khan Pathian fa sinak ti kha vanram phanhnak lehhmah te hna fak deuh kan chim i Pathian fa sinak lei tu kha tlawm deuh kan va chim tikah mi tampi cu hell tlak loin vanram phanh duh menmen ah khan khamhnak kha an ruah i Pathian fa sinak ti kha sullam a ngeih ning pi kha daithlan deuh in hmuh. Hi kha pakhatnak Jesuh nih a kan pekmi cu Pathian fa sinak right a kan pek. Pathian fa sinak a khuin a kan pek. Cucu Johan aa thawk cangka in Johan nih hmasa bik a chimmi a si. Johan ah khan zeiti Johan a ngan pakhat a hme 12 ah Pathian fa sinak right a pek cawk ti si. Ahodah pek? Kanmah kha a kan pek. Pathian fa sinak right a kan pek. Johan a ngan pakhat a hme 12 ahcun zei ti ti si ahcun ceunak cu vawlei ah a ra. Cucu ceunak cu vawlei ah a ra timi cu Jesuh kha a si. Jesuh cu vawlei ah a ra a ti. Cu hnuah Pathian bia cu vawlei ah a ra ti bia kha Jesuh ṭhiamṭhiam. Bia cu vawlei ah a ra. Ceunak cu vawlei ah a ra. Pathian fa cu vawlei ah a ra tiah pathum in kan pemh. Hi zaang pakhatnak ah Pathian fa vawlei ah a ra. Cu Pathian fa cu Pathian bia vawlei ah a ra. Cu bia cu ceunak vawlei ah a ra ti. Sinain ti vawlei nih a thei lo. Zeidah thei lo? Pathian fa kha a thei lo. Cu hnuah Pathian bia a simi kha a thei lo. Cu hnuah ceunak kha a thei lo. Curuangah ti ceunak cu a ra nain vawlei nih ceunak lak loin muihnak chungah an um. Asinain ti cu Pathian fa a rami cu ti vawlei a ra i ti amah Pathian fa a si ti a zummi, ceunak a si ti a zummi, Pathian bia a si ti a zummi le ti amah a cohlangmi, Pathian fa in a cohlangmi, ceunak in a cohlangmi, bia in a cohlangmi cu ti Pathian fa sinak a pek colh hna ti. He has given to them the right to become children of God. Pathian fa sinak right a pek hna ti. Atu kan nih khamhnak kan co cang kan timi kha Pathian fa kan si cang ti kha si. Kan hrinṭhan hrinṭhannak kan co cang timi kha Pathian fa kan si cang hi cu right bak a si right. Right a si caah hohmanh nih chuh kho si ti lo. Atu ah kei ka nu le ka pa fa ka si hohmanh nih ka chuh kho ti lo. Ka nu le ka pa fa ka sinak hi vawlei dong zong ah chuh kho si lo, zungzal in chuh kho si lo, zungzal in zungzal tiang chuh kho si lo mi right a ka pek ka nu le ka pa nih. Cun voikhat hrinnak ah voikhat hrinnak ah ka nu le ka pa fa ka sinak hohmanh an ka chuh kho ti lo i ka nu le ka pa an ka hrinnak fa sinak kha hohmanh an ka hrawhpiak kho ti lo. Voihnih ka hrin ṭhan hoi, Thiang Thlarau na ka hrin hoi i Pathian fa ka si hoi i ahohmanh an ka chuh kho ti lo, ahohmanh an ka hrawhpiak kho ti lo. Hi cu right bak a si. Cu right a pekmi hna cu ahohmanh an tei ti lo ti, ahohmanh an chuh kho ti lo ti. Nehemiah kan pa le pawl cu Pathian fa sinak kha ahohmanh an kan chuh kho ti lo tin chin hna sila cu aho paoh nih kan i lawm tuk hnga. Annih cu khamnak a tlau kho ma tlau kho lo tiah an ti tikah thluak kha fak tuk cang. Kan thluak le phan ti lo. Khamnak a tlau kho maw? Tlau kho lo tiah kan ti tikah cheukhat nih a tlau an ti, kan nih a tlau rua kan hei ti ve. Cheukhat nih a tlau lo ti, a tlau lo lo kan hei ti ve. A tlau timi sinah kan phan i an fim deuh caah elo kan hei ti. A tlau lo timi sinah kan phan i an fim deuh elo. Kanmah nak a fim deuhmi pawl an chim hnu kha cu a ruah kan thei ti lo. A tlau lo an ti elo kan ti. Thaizing ah tlau timi a ra hoi, a tlau e ti elo kan ti hoi. Kan pa le cathiam deuh le Bible siangkai deuh mi le a doctor boih a la deuh mi le reverend deuh nih a si lo tin elo a si tiah elo kan nih kha palak bantuk kan i cang. Palak cu vancungmi an phai phat tikah vancungmi ka si ti lei a thla hman cawh an ti. Vawlei mi hmai phanh tikah vawlei mi ka si tiah ti a ha hman cawh an ti. Ha le ngei fon thla le ngei fon tiah kan i cang. Ngangai cu khamnak in an kan chim tikah kan rei thei. Khamnak in chim loin Pathian fa na kan chim hna seh cu cucu kan rei thei hnga lo. Atu ah kan nu le ka pa fa simi cu aho dah ka chuh khawh lai? Chuh khawhnak lam bim lo. Aho dah ka hrawhpiak khawh lai? Hrawhpiak khawhnak vawlei cung mifim zong nan hrawk kho lo i mei zong na kang kho lo. Mei zong na kang kho lo. Ti zong nih choih kho lo, fenh kho lo. Can cahang zong nih phiat kho lo. Bawi zong nih an hrawh kho lo. Kan nu ka pa zong nih an hrawh hlei lai lo i keimah nih ka hrawh hlei lai lo i voikhat hrin ka simi nu le pa fa ka sinak hmanh ka hrawh piak kho lo. Atu voi hnih ka hrin ṭhan hoi i Pathian fa ka si. Jesuh nih Pathian fa sinak a pek. Hohmanh nih an ka chuh kho lo, an ka hrawh piak kho lo. A fiang tuk ko i kha cu right pakhatnak. Cu right pakhatnak cu Korin khatnak sorry tunai ka chimmi Johan pakhatnak hme 12 Jesuh bak nih He has given to them the right to become children of God. Amah a cohlangmi le a zummi paohpaoh cu Pathian fa sinak right a pek hna kha amah zumh cohlang Pathian fa a si, ceunak a si, bia a si tiah na cohlan le na zumh paoh ahcun Pathian fa sinak a pek cang ti. Kannih cu Pathian fa sinak kan comi kha zeitindah kan pa kan chimh? Khamhnak cu vailamtah in a ra tiah an ti. Vailamtah thisen a ra tiah an ti. Jesuh nawlngeihnak khan chim chih ti lo. Vailamtah nih cun a kan khamh lo ai. Jesuh nawlngeihnak nih a kan khamh si. Vailamtah kha cu amah nih leiba a chammi tu kha si. Leiba a chammi kan sual man kha a chammi tu kha si. Hi vailamtah nih a kan khamh bak lo ai. Vailamtah nih a ka kham lo. Vailam cung a luangmi thisen nih a ka kham lo. Jesuh nih a ka kham. Jesuh nih a ka kham. Vailamtah cu Jesuh kha kanmah thahnak ding hmun ah an thah i leiba a va cham. Nunnak a pek a thi luang. A thi ding ruah ka kan dinter. Biakam thar a kan pek. A sertu cu amah ṭhiamṭhiam Jesuh lawng te si ko. Jesuh lawng te si ko. Cu ruangah Jesuh nih right a kan pek. Cun right pahnihnak. Right pahnihnak cu ti hika an Bible cacang ṭial hmasa kha a vun faih deuh lai i ka ṭial hmasa lai mu a ṭialtu ding cang caah. Right pahnihnak Johan a ngan pakhat a hme 12 kan ṭial zong ta tu Johan a ngan pathum a hme pathumnak ka vun ṭial lai. Rai pakhatnak Pathian fa sinah a kan pek. Atu rai pahnihnak. Atu lio ah zumtu tampi nih Bible ca kan rel tikah kan relmi Bible khi nun cawmnak ah maw kan hman, silole zul dingmi maw kan rel timi kha mi tampi cu kan i harh tuk. Baibal ca nan relmi khi nun cawnnak ah nan rel siat nan nun kha tampi a kan cawnpiak lai. San zulh dingmi ah nan rel siat nan zulh cawk a si lai lo. Zulh cawk a si lai lo i kan vai von colh lai. Vai von colh lai. Kei hrinṭhannak ka co hnu ah Pathian fa ka si hnu ah kan u le pawl kan pa le pawl an kan cawnpiakmi kha zulh kaa zuam i zeidah an ka cawnpiak ti si ahcun Proverb phungthluk bia a ngan pathum a hme pathum panga khan ka cawnpiak. Proverb phungthluk bia a ngan pathum a hme pathum panga cu a si. Jehovah na Pathian kha trust in the Lord with all your heart, with all your mind. Lean not on your own understanding. Bawipa na Pathian kha na thinlung dihlak in i bochan law zum. Nangmah fimnak ah i bochan hlah timi kha phungthluk bia ngan pathum a me pathum in panga kha an ka chim cu he ka rak zulh ka rak zuam. Sen a foi lo. Minute pakhat hrawng ka zul kho i nazi pakhat hrawng cun kaa foih ti lo i e chan cu hei innpa khua sa ti ka kal ta pah lengmang. Zeiruangah kha an rak ṭialmi kha Israel pennak chungah nawlbia nawlbia in hruaimi hna kha an cawnpiakmi a si. Nawlbia an hruaimi hna cu Thiang Thlarau nih a hruai hna lo caah khan nawlbia kha an zul kho lo cu ruangah Bawipa kha i bochan lo nangmah fimnak in bochan hlah ti si. Atu Jesuh nih vun chim hoi i zeiti Matthai a ngan 22 a me 37 in 40 ah Jehovah na Pathian kha na thinlung dihlak, na thazaang dihlak, na nunnak dihlak, na fimnak dihlak in na dawt lai a vun ti hoi. Cucun kan chim hoi, ka dawt hoi, a har tuk hoi. Tukforhnak le retheihnak le thabatnak ka vun ton bak ahcun ka har taktak. Nikhat ni hi cu ka vun i zuam ta i a zarh khat hnu khan ah hi ta si kho lomi sang i daithlan pah hau ko daithlan nak kir pah lengmang. Cucu khoi ka dah lak ti sen Jesuh nih khan hika hin Proverb phungthluk bia ngan pathum a me pathum in panga a lak i hihi Jehovah na Pathian a thinlung dihlak na nunnak dihlak thazaang dihlak dawt timi hi khoi ka dah a lak ti si ahcun Deuteronomy dah lak a ngan paruk a hme pali in panga. Cucu Moses chimmi kha Jesuh nih a lak. Hihi cu proverb cu khalio i Solomon te pawl fim pawl nih an chimmi a lak. Cu hnu ah cun vancung pennak a vun hon tikah cun zeiti Jesuh nih Thiang Thlarau hngak u ti cang. Mah te kan rak i zuammi kan lung dong mi kha Thiang Thlarau hngak u ti cang. Lamkaltu Lamkaltu a ngan pakhat a hme pariat ah zeiti Thiang Thlarau hngak u. Luke a ngan 24 ah zeiti Thiang Thlarau hngak u. Thiang Thlarau hngak u. Jesuh nih Thiang Thlarau hngak u ti cang. Zeiruangah? Nawlbia lei in na kan cawnpiak lio ah khan kan zul i a har tuk, a har tuk, kan i foih lo. Jesuh nih Moses chimmi a kan chim hoi i kan i har tuk, kan i fian lo. Atu vancung pennak innka vun hun tikah cun ti Thiang Thlarau hngak cang u. Thiang Thlarau hngak u. Thiang Thlarau nan hngak lai i Thiang Thlarau nan sinah a rung phanh tikah Thiang Thlarau nan sinah a rung phanh tikah ṭhawnnak nan co lai ti. Cu ṭhawnnak a rung phanh tikah khan ti ṭhawnnak a timi zei a si hnga tiah kan ruah mi tampi cu bata hi ve in kan pemh hmasa caah Batazi le ṭhawnnak kan timi cu thlacam piak i hu ti minung tlukter te hna le wan hna le mizaw tamter te hna le lawng kha kan pemh cang. Khakha manifestation te leng holh an ti. Manifestation timi cu kan chunglei ah Bawipa nih a kan pekmi kha lenglei ah langhter sawsawhmi si. Chunglei Bawipa nih ṭhawnnak a kan pekmi kha lenglei ah langhter sawsawhmi. Khakha ṭhawnnak a si lo, a langh sawsawhmi si. Ṭhawnnak cu chunglei ah a um. Mizaw thlacam te hung ti tlukter sawsawh le hi ti khuaruahhar tuah sawh ka ṭhawnnak si lo kha cu a langhnak hmun langlang ṭhawnnak cu chunglei ah um. Ni nih zumtu tampi cu bata i kan pemi ṭhawnnak kha mizaw damnak khuaruahhar tuahnak tin kan ruah kha cu a manifestation an ti a langhternak. Ṭhawnnak cu chunglei ah ṭhawnnak nan co lai timi kha kha mizaw damter le khuaruahhar tuah kha si loin chunglei ah ṭhawnnak a lut lai ti duhnak. Cu ṭhawnnak kha kan nih batazi nih a kan merh dih. Jesuh nih batazi ca pekmi si lo. Nun vialte remh ding ah pekmi. Kan nun vialte remh dih ding ah Satan fan Pathian fa i thlen ding ah muihnak chung ceunak chungah i thlen ding ah nun hlun in nun thar ah i thlen ding ah sifah in rumnak ah i ṭhial ding ah pekmi ṭhawnnak bi si. Cu ruangah pei sifah in rumnak ṭhial timi hmanh kha mi tampi cu tangka kan ruah colh tikah cun sifah rum ti tang Khrihfa rum a hau ti Pentecost kan pale pawl nih Khrihfa cu rum a hau ti tangka rum an kawl. An kawl tikah Pentecost ah tluk a foi biknak hmun an phan. Atu ko hei le Pentecost pastor tampi cu tluk a foinak hmun an phan i Ṭhawnnak timi kha chunglei ah timi kha theih lo tangka rum lo ah an ti tikah cun a bia bia sitfeih tu hmanh hi atu lio ah mi tampi nih tangka khi sitfeih ah an ti colh khakha a theih lai khi si. Sitfeih a hram taktak cu tangdor nun tu, dawtnak nun tu, ngaihthiam nun tu, sifah nun tu, minung ti pek, minung ekruh, minung rethei thabat bawmh kha kha sitfei i a hram taktak an si cu. Tangka cu a theitlaitu si cu. Sitfei tu kha tangka an tu si lo cu tangka ngei cia men lawng nih khan tu khawh lai cu a ngei lo cu tu kho te lo cu. Tu le Pentecostal ah cun len ti sitfei tu sitfei tu sitfei tu mun ti zeidan tu hnga ti ka van zoh tikah tangka tu ti si cang. Aw a si a ngeimi lawng nih an tu khawh cang lai. A ngei lomi cu kan tuh kho ti lo i a ngei lomi ca te zeidan chim ah ti a ngei lomi ca te hman chim ti lo. Zei ti na ngeih rih lomi zong kha tuh ti si cang. Hmaikum ngah ding zong khan tuhter cang. A cu a nunnak hmanh a um rih lo i hmaikum ngah ding an van tuhter a theitlai kha a theitlai lawng kha tuhter si a hram kha ngei ti lo i hmaikum ngah ding a tuhmi pawl kha an pe kho ti lo i leiba a cang dih leiba cang siapa Nikum ah khan sitfei ah promise ka pek i tu hi kum khat a phan i ka tuh kho ti lo, tuh kho in thla ka cam piak lo ka ti. Eh, kum khat chung an tuh kho lo, tuh kho lo. Zia sitfei tu hi tluk a foi mi na tuh kho lo. Sitfei tu ve vawlei cung a foi bik cu siapa ka ngei bak lo ti. Sitfei man a ngei lo ti aw. Hi tluk na lungmi man a ngei lo. Ka ngei bak lo ti. Zei na ngei lo tangka a ze a theitlai pe na chim cu a hram na chim tung lo. Sitfei a hram cu na thazang vialte hi sitfei na tuh khawh. Na zia vialte sitfei na tuh khawh. Na ka biachim na thiam tuk mi hi. Mi kong cu chim dang na tuh ahcun na tuhmi kha theitlai kha ṭihnung tuk lai. Na ka hi thluachuah na pek khawh. Na thinlung a rum tuk thluachuah na pek khawh. Na sam te na sau khawh ning hi na sam sau mi nih an hmuh tikah thluachuah na pek khawh. Na kut na ke na damnak vialte hi sifei na tuh khawh. Mi bawmhnak ah na min na zohmi pawl ho dah ka bawmh lai tiah na zoh lai. Bawmh ding nih hmuh pawl na zawn hnawh khawh sifei kan tung lai ti cu na tuh lo. Ze siapa tangka tu a ka ruah cu tangka cu a theitlai deuh pe su tangka cu hi na tuahmi vialte khan Bawipa nih theitlai an pek lai pei theitlai kha tangka a si sian tangka na tuh ṭhan lai cu tangka tampi na tuh te lai cu a si ah tangka in tuh hmasa ding sin sifak vialte cu khoi kan tuh ti lai tu nak ti ngai lo. Aye, siapa cucu ka rak rumi cu maka theih lo. Sifak na timi tangka ngei lomi pei sifai tam deuh ngei cu. Tangka ngei lomi hna cu pe nan sifek tam deuh mi cu nan thlen nan tu lai. Nan tha zong nan tu lai. Tangdor nun nan tu lai. Ngaihthiam nun nan tu lai. Mirum nih mi an bawmh ṭung lo, mirum nih khan tangka pe mi an bawmh, mirum nih mi rawl an chuanpiak ṭung lo, mi thil an sukpiak ṭung lo, mi inn an phiahpiak ṭung lo. Kanmah sifak cu pe inn phiah foi bik nak hmanh ah, ek ruh foi bik nak hmanh ah, mi bawmh foi bik nak hmanh kan phan cu kanmah cu pe sifeh rum bik mi an si cu. Tunai ka chimmi evangelist pa zan khat zan hnih le inn a riahtermi pa hmanh cu a fale ca i tluk le sifeh tu fale mirum ah chuahter cu kha. Tutan kan kawl ka la i sifeh nan tumi nan i thei maw? Cucu pe sifeh cu tam tuk tuk ri. Nan rum tuk lawng kan cung kan tlung nan rum i vawlei cung vialte tu dih hmanh ka timi kha kan kawl pa pakhat in zan ah ka rat hnawh i siapa a hram vialte tu loin a theitlai ka tuh sual i tui kan lo cang ti ti na lo ti tangka rumruang ka pek i ka sifak cang ti kan zia pa kha mah rak thleng lo ti tangka rumruang pastor ka rak pek i zia thlen lo bang ka pek i tu cu thong kan tlai ti atu tan bak ah hin Sikfei tam tuk tu timi ka ngeimi ka rak thei lo i tangka rung ka dawi caah ka zia pakhat ah a thlen mi ka pek. Sitak e, sitak. Chunglei cu te a rum cu, lenglei cu chunglei a rum lomi hna cu an lenglei rum tung lo. Chunglei a rummi pe lenglei rum te lai cu. Na chunglei a rum hmasa lai pe na fale an rum te lai cu. Na chunglei a rum hmasa lai pe na tefa an rum te lai cu. Na chunglei a rum hmasa lai pe na hmailei a rum lai cu. Na chunglei a rum lai pe na Khrihfabu a rum lai cu. Ha, si te mu. Hi kan zei ti? Curuangah ṭhawnnak timi kha mirang holh in power ṭhawnnak nan sinah phan lai a ti. Cu ṭhawnnak cun ti. Hika in Johan a ngan pathum a hme pathumnak zei ti? Pathian pennak nan hmuh lai. Ṭhawnnak in hrin ṭhanmi nih hrin Pathian fa sinak a kan pek hnu ah khan Pathian fa sinak a kan pek hnu ah khan Pathian pennak Pathian pennak hmuh a khui i mi hnai to a khui i hmuh a khui mi khui a kan pek. Hrin ṭhan a si lomi paohpaoh cu Pathian fa a si lomi paohpaoh cu Pathian pennak hmu lai lo ti hmu lai lo. A hrin ṭhan lomi paohpaoh Jesuh nih Pathian fa sinak a pek lomi paohpaoh cu Pathian pennak a mit in an hmu lai lo. Mit bak si mu mit lo mit lo lawng. Atu lo Laitlang hmuh kan timi cu rian te hna khi rian an hmuh kan ti rian hmuh kha cu rian cu mit in hmuh kho lo cu mu kan i hmuh timi a kau tuk kan hman sual mu kan Lai holh ah kan hmuh timi a kau tuk he ani cu caw rian a hmuh cang rian a hmuh cang ani cu bo a hmuh cang bo zong hmuh rian zong hmuh thil zong hmuh ti a kau zong kan hman sual mirang holh ah hmuh ti mit te lawng Pathian pennak hmuh lai na na mit ma na hmuh thinlung mit in ma na hmuh silole nunnak mit in na hmuh nun mit in na hmuh hmuh curuangah hmuh timi right kan hmuh pakhatnak cu Pathian fa sinak pahnihnak cu Pathian pennak hmuhnak right hmuh cang aho man nih an kham kho ti lo na hrin ṭhan hnu cu hrin ṭhan na si hnu cu Pathian fa na si Pathian ram na hmuh cang aho man nih an kham kho ti lo atu ah kei hi kan hmuh hna hi mu tu kan hmuh hna Kan hmuh hna i a ka khamtu um hnik sehlaw, rak ka kham hnik ulaw ka hmuh ṭhan ko lai. Asinain hika nan kham le ka le ka chial ko lai. Hika nan kham lai ka le ka chial ko lai. Ti lawngah keimah nih ka hmuh tu hnu kha cu khamtu hrial ka thiam tuk cang. Cu lawng na hrin ṭhan hnu hrin ṭhan lang hnu cun ahohmanh nih nan kham zong khan na hrial lengmang na hmuh lengmang ko lai. Nan hmailei minung a ṭhu lai an in kham zongah ti na ti lai na zoh ṭhiamṭhiam ko lai. A in kham zongah ti na zoh lai na hmuh lengmang ko lai. Aa kham kho ti lo. A hmu lai a ti. Right. Right pathumnak. Right pathumnak cu Johan a ngan pathum a hme panga. Jesuh nih Pathian fa kan sinak nawl a kan pek. Pathian fa kan si. Pahnihnak, Pathian fa a simi paohpaoh cu Pathian pennak an hmuh. hmuhnak nawl an pek kan hmuh. Kan hmuh tikah cun dah luh duhnak a ra cang. Luh duhnak a ra cang. Atu ka van chim dingmi hi nan ruah balmi si ko lai nain nan rak ruah lio ah keimah ruah bantuk te nan rak ruah lo si ahcun atu ah keimah ruah ning te hei ruat lio lo mu. Moses kha ti tu a khal lio ah ti kum 40 tu a khal i kum 40 chungah hmu bal lo te hmu. Moses kha Faro siang na siang a kai kum 40 a kai a hmu bal lo. Cu a hmu bal lomi kha hmu. Kum 40 siang kai lo a hmu bal lo. Cu hnu ah ramlak ah tu a khal hoi i rul a hmuh, a thiangthunh a tuk. Ral a hmuh, thiangthunh a tuk. Ral vialte ka thiangthunh a tuk lengmang, a tei lengmang ko. Sinain kum 40 tiang kha a um nain a hmuh bal lomi atu a hmuh. Zeidah a hmuh? Meikang a hmuh ti. Meikang a hmuh. Bur kha kang ti si. A hmuh tikah Moses kha a tlik tak maw a kal hnawh? A tlik tak an ti ma kal hnawh an ti. Nannih te meikang mi hmu lo nan tlik tak lo nan kal hnawh lai. Tlik tak lai. A tlik tak lai timi kut thlir to si. Pakhat, pahnih, pathum, pali, a hmaan bak. Meikang hmu tlik tak mi an tlik tak a foi te. Cule ka kal hnawh lai timi kut thlir to si. Pa deuh nih an thlir. Kal hnawh cu pa deuh si, tlik tak khan nu le deuh. Cu nu le le pa le kha tlik tak le kal hnu ah tlawm te kan i tang cang kha. Mu. E Moses mei al bur bia kang mi a hmuh tikah ti tlik tak lo in a va kal hnawh. A va kal hnawh i ti a va nei deuhdeuh, a fiang deuhdeuh, a va nei deuhdeuh, a fiang deuhdeuh ti kha. Pathian fa si tangka in Pathian pennak hmuh lai ti. Pathian pennak hmuh tikah cun a tliktakmi cu phundang. A va kal hnawhmi cu an van nei deuhdeuh, a fiang deuhdeuh, an van nei deuhdeuh, a fiang deuhdeuh, an van nei deuhdeuh, a pawng an va phan ti. Moses cu bur kangmi pawng a va phan. Bur a kangmi pawng a va phan tikah a fiang tuk cang, zeidah a fiang? Zeidah a fiang? Khat tluk mei a kangmi kha thinghnah a kang lo. Thingkung a kang lo. Zeihmanh a kang lo ti. Mei le a kang fawn i zeihmanh a kang lo. Cu bantuk cu a um bal maw? Mirang holh ahcun a fiang tuk. Burning but not consuming. Mirang holh ahcun burn le consume tin a thleidan. Burning but not consuming. Burning timi cu mei alh thluahmah ko ai ti. Sinain not consuming timi cu a kang lo. Thinghnah zong kang lo. Zeihmanh kang lo i mei cu alh ko ti. Hmun dang ah nan hmuh cu bantuk cu um bal maw? Um bal lo eh. Um bal maw? Misian Sada Abednego kha meikang ah an paih i an angki zong kang lo. Hni man in an bawngbi thei hna mu. Hni ka ti ko lai mu, lo kawl ram um ca mu. Hakha cu rak ngaithiam ko mu, ka hmuh ve lo caah mu, ruahnak sawh mu. An angki zong kang lo, an hni zong kang lo, an sam zong kang lo, mithmul zong kang lo, kuttin zong kang lo, an taksa zong kang lo i cu mei alh chungah cun bia an i ruah ciammam i an biaruah thawt khawh ning hi leng chuah an thei lo an ti. Pathum mei an peihmi kha pali bak mei ah bia an ruah. A dang pakhat kha a rak i peih chap hoi. A lungtling taktak kha lawm tuk. Hmailei kan tong te lai mu. Pali bak bia an i ruah i lenglei pakhat an thei lo. Lenglei kha rak kan bawm u law bawmhnak an hal lo. Lenglei pawl kha a ce a kan kang tuk e rak kan bawm u law te lenglei bawmhnak an hal lo. Lenglei tu nih khan chunglei ummi hna kha an ṭih. Mei kha an ṭih. Lenglei pawl kha mei pawng hmanh an neih ngam lo. Mei pawng a neihmi hna kha mei nih emmi hna kha an thau tiang a chuak dih. Mei pawng emmi mah mah thau chuak tu lo lo lenglei pawl kha. A chungmi hna cu bia an i ruah an biaruah thaw tuk ti. Siangpahrang pa bak nih a hmuh tikah cun a hna a hngar tuk cang. A hngar tuk cang zeiti. Ziah mei chungah bia an i ruah ho te an si. Minung kan nan paih hna. Pathum. Ziah pali ka hmuh ṭung. Pali a hmuh. A bawipa kan palh hrim lo pathum lawng kan paih ko pali kan paih lo an ti. Pali men Siangpahrang pa nih pali mu pali kha bia an i ruai an ka thaw tuk. Siangpahrang pa lut ngam maw? Lut ngam maw? Nemmam. A lut ngam nemmam lo. Zei ti anmah tu kha rak chuah ti. Ka van lut bal ti nemmam lo. An kang lo cu mu. An kang lo mi cu va lut awk si mu. Kha lio an lut ve men maw? Hohmanh kang lo. A lut ve men maw? Hohmanh lut ngam lo. Rak chuak u ti u ti elaw an ti. Rak chuak u tiah siangpahrang pa nih an in ti. Elaw an ti a chungmi pali ah khan an hruaitu pa nih kha va chuak ko u ti an rak chuak. Pathum lawng rak chuak. Siangpahrang pa nih ziah pali in cu ti pali kan si ko. Ziah nan hawipa te kan hawipa cu mei chungah a nuam tuk rak chuak hom ti lo an ti. Chuah a tim bak lo. Pathum lawng rak chuak ee. Ziah nan au ve lo ti ee. Ani cu a huam lo. Nanmah va chuak an ti kan rak chuak ko ee. Kha siangpahrang pa lut ngam nan lo. Atu Moses cu bur a kang ciammam i vung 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 a zi thing hna kang lo thing kang lo hnu cang ah luh a tim ko ti lut a duh ti lut a tim lut a duh i a vun lut hnik ahohmanh nih lut lawn ti lo ra lawn ti lo amah te lut hnik A vun lut hnik i aw a theih colh ti si. Zeiti Moses lut hlah a ti maw? Lut hlah ti maw? Moses naa tim ve maw? Khang na duh a ti maw? Zeiti na phanat phoih law hmun thiang ah va lut ti cu. Kha meikanghnak kha hmun thiang ah cun dah zong cu Moses nih ete a phoih a lut bak ko cu. Vancung pennak hmumi pawl cu luh an duh cang. Cu ruangah lut kan vun i timi Bawipa nih zei ti nan lut kho lai lo ti le thlarau hrin lawnglawng lut khawh si ti. Cu ruangah ti le Thlarau kha mirang holh ahcun a nganpi Thiang Thlarau ti mu. Ti le Thiang Thlarau in hrin mi cu ti Pathian pennak ah lutnak nawl an ngei. Wing khuih wing khuih an win lutnak khuih ni ngei. Wing khuih a kha atu lio ah khamnak a co. A timi hna, Pathian fa sinah a comi hna, Pathian pennak hmu maw? An hmu ahcun ziah an duh lo? Ziah an duh lo? Khamnak a co timi nu le pa le hna, khamnak a co timi ka u ka nau hna, Pathian pennak nan hmu maw? Nan hmu ahcun ziah nan duh lo tiah biahalnak ra seh. Khamnak a co nan timi kha Thiang Thlarau hrinmi si loin cawnpiaktu pa thiam tuk ruangah i fian sawsawhmi si ahcun fian sawsawh in fian sawsawh in thil a kal lo. Fian sawsawh in thil a kal lo. Kal lo. Pennak hmuh bak a hau. Jesuh nih nan hmu lai ti cang. Hrin ṭhanmi paohpaoh nih Pathian kan nan hmuh lai ti. A hmumi paohpaoh lut nan duh lai, lut nan duh si ahcun ti le thlarau nan lut lai ti. Nan hrin nan si lai ti. Ti le thlarau in hrin a simi cu Pathian pennak lut lai. Win khuih ya le, nying khuih ya le, phit khuih ya le. Pakhatnak cu phaya ta timi phit khuih. Right. Pahnihnak cu phaya takhi nai ngan do mim khuih. Right. Mim khuih. Right. Pathumnak cu phaya takhi nai ngan do win khuih kha right pek thluahmah cu you know tak thluahmah. Kan nih nupa zong America ka ka zu na mo American tanzung nan kan pek i visa te an min an kan bunh piak. Tanzung ah visa an kan pek i cauk in an kan pek. Kha nan lut kho cang ee tiah American tanzung an kan pek kei kha an kan pek kan nuan pek i cu tanzung kan rak chuah bak kan hmai hi tin mi kan zoh mi paoh hi hmu ve hna seh ti kan duh tuk. Sinain ka zoh ve lai ti kan hmuh khawh lai. Kawlmi a rak ngah lomi pawl leng rak ṭhumi hna nih khan hi te nupa cu an ngah bal lai lo tiah an kan ruah i anmah kha an ngah ve lo caah nih cu sweet cu hi tiah tiah nazi hi tiah tiah motor ka he an ngo nen ngo ning cu vancung mi an lo i an ngah lo. Hi te nupa Laimi nak ṭemtun pahnih le hnarsau le hngawngsau cu ngai lo tiah kan ti kan rak chuak i kan hnih ven le lai hnih pungsan ven ding rak chuak i yala an ti. Yade. Yade hmanh kha yade kan ti. Kan thin hung nem bang lo yade. Lutnak nawl an kan pek cun kan lut rih lo nak kan i nuam tuk cang. Kan lut nem lo cu mu Rangoon an kan lut nai sai lo cu mu. A cu lutnak nawl te kan pek ah kan ha cu amah te a lang. A khuhrim kan khuh hom ti lo, a lak lum lo kan langhter, a chia zong a ṭha zong a mitthli kan hmuhter. Cucun leng kan rak chok i lunak nawl an kan pekmi ta seh an cumhmi ko kha mi nih hmu seh ti a leng kan put ri cu mu an kan hal cun piah colh ding in ahohmanh nih an kan hal duh fawn lo, piah cu kan duh tuk fawn. Lunak nawl kan ngah khan kan i lawm tuk cang, kan i thok. Zeidah kan tuah colh? Dawr ṭha bik ah rawl kan ei colh, kan hmailei kan tang colh hna. Lunak nawl hmuh ma mu kha. Bawipa nih lunak nawl kan pek hna. Ti le thlarau hrimi lunak nawl kan pek hna i ti kha lunak nawl. Curuangah right thil hi kan nunnak ah pakhat hnu pakhat kan mun pehmi zong kan khat. Curuangah pei atu ah kan palinak ka von chim lai i palinak ka chim tikah nan khuaruahhar mi zong tampi te lai mu. Palinak cu ti cu thiang pennak chung luhnak nawl na ngah hnu ah khan ti lut a hau. Cu luh ding ah khan ti zeidah herh hna te lai. Kan i zong American luhnak nawl nan pek i kan rak chok i luh American luh hau cang i vanlawng le hmah cawk hau cang. Phaisa kan nei ti lo. Inn ah kan rak tlung i inn ah phone a rak lut. Ka ring. Hello. American siapa visa nan ngah maw? Kan ngah. Nihin chun ah mah Bawipa Pathian zaangfahnak thawng kan ngah. Nangmah lawng mana nan nu he kan nupa te kan ngah. Hallelujah. Amen. Kha rat nan ra lai maw? Ti ran ra lai. Zeitin nan rat te lai? Ti eh vanlawng le hma kan ngei lo. Zeidah dih lai? Ting 50 dih lai. Thaizing kan in kuat colh lai mu. Eh kan i lawm tuk. Thaizing cun rak kan kuat colh. Ting 50 kan va chuah. Ting 50 rak chuah hnu khan cun lehhmah cawk a foi khawh ning hi lehhmah zuartu hna kha phone kan hei chawnh hna i hello lehhmah zuar pa nih hello saya bati sa si le lehhmah wei chin lo khoika America kal nak ding ah tangka pim cang cu ka dal tha tuk cang si te tangka um lo zang nga lo cu mu saya kan in zoh ter lai mu ti an zoh ah saya lehhmah America kan kal le hmai kan zoh tikah ting 40 man um, 40 le ting hnih man um, 40 le ting thum man um, 40 le ting nga man um, 40 le ting sari man um. Zeidah nan i thim lai? Hehe. 50 ngeimi ca cun mu zeihmanh ti ti lo cu. Thim hau ti lo cu. Kha a si ahcun 40 le ting hnih man cu zei bantuk? 40 le ting hnih an kal sin Bangkok nan riak pah lai. 40 le ting thum man te Uzopa nan riak pah lai. 40 le ting nga man te zanriah ṭhaṭha nan ei pah lai. 40 le ting sarih man te nan ihnak zong hotel zong ṭha bik nan tlung lai. Ti nan thim lai a tam bik mi kan i thim. Te ruangah ting 50 kan neh caah an rak kan kuat met ting 30 siseh cu te kan tuah lai. Saya ye solo maya bu lai. Ka le khin solo maya bu ne ne papa so lai ba o. Ma so nai bu ma so nai ma wei nai bu so ba o. Kan mah lai ho sin cu mu so ba ong ti si mu. He te si sit hau bang cu mu kan ngeih mi a deih lo ahcun tu ting samang kan kuat caah cun tambik mi sorry le ting sari man kan lak. Zeidah an ti? Saya, lehhmah ka rak in pek colh lai, tangka um maw ti a um ko. Inn ah an rak kan pek. Va kal hmanh hau ti lo, thabat zong hau lo, inn ah an ko an rak kan pek. Sorry ting sari kan pek, ting thum a hlei rih. Cucu kan i phorh lampi ah kan duhmi kan ei pah rih kha. Pektu a hau cu. Zeiti Thiang Thlarau kan pek hna lai ti cu. Kan zeiti lamkaltu Lamkaltu a ngan pakhat a hme parel zei Thiang Thlarau hngak u. Pathian fa ka si cang. Vancung bel na hmu maw? Ka hmu. Zeitindah um? Ah, lu ka duh tuk cang. A si ahcun ti le thlarau in ti kan vun din, ti kan vun i kho, tipi kan vun ei i Thiang Thlarau nih ra i ṭhawnnak a kan pek. Thiang Thlarau nan sin a phanh tikah ṭhawnnak nan co lai. Ṭhawnnak nan co lai, ṭhawnnak. Curuangah power timi khuin a kan pek. Power kha ngahnak nawl a kan pek. Power nan co kho cang ei. America kalnak thong ting sawma nan kuat cang, kan cawk cang. Luhnak nawl le kan nei fawn, lehmah cawknak le kan nei fawn kan va zuang. Thiang Thlarau nan sin a phanh tikah cun ti ṭhawnnak conak nawl a ngei power kanmah Khrih li bak kanmah ca kan pek. Thiang Thlarau hngak u. Nan sinah rak ṭum lai. Thiang Thlarau nan sinah phanh cang ka in ti ṭhawnnak an pek hna lai. Thiang Thlarau kan sin phanh cang ka in kan herhmi kha kan pek. Zei ṭhawnnak vancung pennak zeidah um zeidah herh dawtnak a herh kha dawtnak ṭhawnnak vancung pennak zeidah herh ngaihthiam nun a herh kha ngaihthiam nun ṭhawnnak vancung pennak zeidah herh tangdor nun a herh kha tangdor nun ṭhawnnak vancung ah zeidah herh phiangmah cing dinfelnak kha dinfelnak ṭhawnnak vancung pennak zeidah herh lawmhnak kha lawmhnak vancung pennak zeidah herh daihnak nyingchai hei nyingchai a herhmi paohpaoh kha kan chuah hna lai ti. America kan va phan ciammam i Lesi ah kan va phan i kan vun chuah cu pangpar he an rak kan don ko ee a mak kho ning hi kan vun zoh cu pangpar he tin tin a si zeitin nan rak tuah siapa nan mak nen dong ah rian nan ṭuan lo maw khun nan lak a si ziah kan mah ruang khun nan lak a si kan in don lo ah khun tham tham cu kan dipawm lak kho ko khun an lak i pangpar he an kan don kan kan zal an kan chuh kan bek an kan chuh motor cung an kan chiah piak pangpar an kan pek ti an kan pek motor cung kai i America ram chung kalnak tangka nan kanmah pek hau lo anmah nih an pek dih hmun kip ah nan kalpi anmah motor kan atutan zan ni som le kan ummi ahhin kan vanlawng man le kan vanlawng man le hotel kan riahmi man le rawl an kan donghmi man ka tuak ka tuak i ting thong khat le ting hnih luan ting thong khat ting hnih luan ka tuak lengmang ka tuak lengmang dollar thong 90 luan thong 90 luan dollar thong 90 tu lio cu za le som thong khat le za thum in ka vun tuak i ting thong khat le ting hnih luan cang. Cucu kanmah kan pe lo, amah nih an pek dih. Vancung pennak nan luh si ahcun Thiang Thlarau nih an pek dih ko lai cu. Kanmah pek hau cu cu kan hnulei kha cu hi kan cun Jehovah na Pathian kan na thinlung dih na na dawt lai dih pektu kan nei lo kanmah te kan i zum he a har khawh ding hi ba ta yi kai sai na lo khet ba ma si. Biakinn ah kan i zuam, kan i zuam, kan i zuam hnu ahcun kan lung a dong. Khrihfa upa kan i zuam, kan i zuam i kan lung dong. Pastor kan i zuam, kan i zuam i kan lung dong. Zeiruangah cunglei pekmi kha um lo ahcun minung pekmi cu chikkhat te a dih ko, a dih ko. Cunglei pekmi um lo ahcun minung pekmi cu a dih ko. A dih lengmang. Atu ramdang kan va kal i laphah in kan dangmi hi a tam kho tak. A tam kho tak. A dih lengmang ko. Rangoon kan rak phan i tlawmpal a dih lengmang ko. Kan nu sinah ka timi cu ramdang kan va kal i an kan tuahmi hi amah an chimmi hrimhrim ah kan mun laphak man tiah ti caah laphak man ah dih lengmang ko ti. A min an bunmi hrimhrim kha ka nu le ka pa laphak va ding ti caah laphak man ah dih lengmang ko. Rangoon kan rak phan i thla thum thla a dih lengmang ko. Ting zali kan rak kirpi zong ah dih. Ting zanga kan kirpi zong ah dih lengmang ko. Midang sipuai a tuahmi pawl ting zakhat in an ngeih ah khin ṭha tein bai an chiah i an dih dal lo. Kan tar tikah ti tiang an i chiah. Kan i tar tik kum khat ca hmanh za lo. Thla thum hrawng kan um ah dih lengmang ko. Ziah siah pa nan tangka dih zong ah dih cang. Zeitin ah dih khawh ti cu la phak man cu la phak man ah dih ko hen cu. Zeitin nan din cawk. Kanmah lawng kan din lo cu te kan hawikom lawng din ve cu te. La phak man ti cu la phak man dih ko cu te. Minung pekmi cu a dih lengmang ko. Cunglei pekmi kan co chih lo ah khan cun a donghnak ah cun kan lungdong lengmang ko lai. Khrihfabu nih lakhan kan pek zong ah dih ko lai. Zumtu nih a hlun kan pek zong ah a dih ko lai. Kan chuahnak nih lawmh an kan pek zong ah a dih ko lai. Khrihfabu zeitluk an in pekmi tam zong ah a dih ṭhiamṭhiam ko lai. Cu ruangah pei Kawl holh in Buddha pawl an chimmi Phungji lu ṭhuan ma kawng sa, sitta lu ṭhuan ma kawng sa an ti. Zeidah si hnga tiah ka hal hna i zeidah si tiah sullam phungji lu ṭhuan ma kawng sa, sitta lu ṭhuan ma kawng sa si tiah ka hal hna i ralkap pawl cu an ti ralkap nih caw nih caw nih rawl an pek, lahkhah an pek i pension lak tikah khan cun ti Caw nih an pek ti lo i zeihmanh tuah awk um ti lo an lungdong ti si. Phungki pawl cu zumtu pawl nih rawl an dang i zeizong vialte an pek phungki an vun chuah tikah zeihmanh tuah awk an thei ti lo. Ha. Cu ruangah cunglei thluachuah cunglei pekmi tel loin Khrihfabu pekmi lawnglawng in kan kal ahcun pension kan lak tikah a dong cang. Pastor pension lak ahcun a dih si ko. Ah, vanram pastor pa cu pension lak hnu ahcun a ro car. A hnar tiang a ro. A ro dih ko lai cu. Cunglei pekmi um lo ahcun. Atu cu zei thiang thlarau kan pek hna lai hngak u. Ngakchia bik in upa bik tiang a hrin ṭhanmi paohpaoh, Pathian fa a simi paohpaoh, a hme a ngan tiang, nu in pa tiang, Pathian fa a simi paohpaoh, vancung pennak a hmumi paohpaoh, lut a duhmi paohpaoh, ti le thlarau in a hrinmi paohpaoh cu ṭhawnnak nan co lai. Cu ruangah pei tangka ngeimi lawnglawng nih sitfeitu timi kha a theitlai de kan kal colh. A hram lei ahcun ti Pathian nih an pekmi vialte hi a hman zia na thiam na sitfei aa cang dih lai. Na ke hman zia na thiam lai sitfei aa cang lai. Na kut hman zia na thiam lai sitfei aa cang lai. Na ka hman zia na thiam lai sitfei aa cang lai. Na min hman zia na thiam lai sitfei aa cang lai. Na thazaang hman zia na thiam lai sitfei aa cang lai. Na aw hman zia na thiammi sitfei aa cang lai. Minung kha a laka tiah kan ruahmi a man lak loin na tuahpiakmi vialte kha sitfei aa cang dih. Ningzah mualpho na bawmhmi vialte kha sitfei aa cang dih. Ti hrai khan na dinmi zong kha sitfei aa cang dih. Hmailei kan fale chan ah tangka ngeih tikah tangka cu sifeh an tu te ko lai cu. Hi tangka kha cu hmuh khawhmi a theipar tu kha si. Hmuh khawh lomi sifeh tam tuk kha ṭhawnnak kan pek cu. Minung pakhat kan ngaihthiammi zong sifeh a cang dih. Mipa pakhat nih chiat an ser i leh dingmi biafang tampi na ngei ko nain leh loin na ngaihthiam sin sifeh a cang cang. Zeiruangah chiat an sermi pa a thluachuah vialte kha na fa sinah a chiat ko lai. Kei cu Bawipa nih khakha a ka pemhter caah Kawlmi vialte ka ngaihthiam dih hna. Kawlmi tan sawmruk ka ngaihthiam hna i an fale thluachuah vialte kha ka sinah a chiat lai. Ka fale sinah a chiat lai. Sia fa na ngei ṭung lo ti. Oh, minung hrin mi fa lawng nan theih cu teh. Kei cu Pathian pekmi fa te ka theih cu. Voikhat hrinmi fa lawng nan pemh cu teh. Kei cu voihnih hrinmi fa te tampi ka pemh cu. Ka fale sinah chiah dih lai. Kha. Sifeh tam tuk ka tu. Minung nih ka thang an ka chiat i leh dingmi biafang ṭhaṭha ka ngei ko nain leh loin ka ngaihthiammi kha sifeh si. Zeiruang ah thluachuah kaa khon cang cu. Cu ruangah sifek timi kha tangka in kan chimmi kha a theitlai kan pemhmi zawn te kan chim cang i kan pemh rih lomi tam tuk kha a tang. Atu cu a hram lei tampi kha Thiang Thlarau nih vun kan hrilhfiah i a lang thluahmah cang. Cu kha zawn te ah ramdang lei ah ka chimmi si lo Laimi ca ka van chim te lai mu ramdang a phanmi Laimi cu si lo Laitlang ah ummi Laimi ca mu Kawlram chungah in sitfeihtu pek nun vun um selaw Kawlram chungah ho nih dah sifehtu kho bik lai ho te ho te dah sifeh in rum bik tiah biahalnak ra selaw Laimi kan rum bik ka ti lai ka cu Laimi kan rum bik Kawlram ah in sitfeh a rum bikmi zei miphun tiah Laimi kan rum bik ka ti lai. Zeiruangah Kawlram i mi Kachinmi le Shanmi le Kawlmi le Karenmi le miphun dang cu sitfeh kha tangka lawng an pemh rih. A theitlai lawng an pemh rih. Kan nih Laimi cu kha theitlai tangka kha kan ngeih rih lo caah thazaang in kan pemh, thinlung in kan pemh. Tangdor nun in kan pemh, sifah nun in kan pemh, kut in kan pemh, ke in kan pemh, mit in kan pemh, sifah in kan ngamh. Inn lo zong kan um ngam. Kan chuah kan nu le hnuk din lo midang hnuk zong kan rak din cang i kan thiam tuk cun. Kei hoi na zei ka ti, kan Laimi thluachuah kan co tuk ruangah kan chuah cang kan nu le hnuk ding lo midang hnuk dingmi tampi hnuk din zong kan thiam dih cang midang hnuk. Kan chuah cang ah kan inn rawl ei lo midang inn rawl ei in a changmi kan tampi. Sifah kan ṭih ti lo. Sifak cu kan chuah cang ka in sianginn thlai sianginn dawnmi si loin midang khua sianginn va kai kan zalpi he fungvero he zilthei he lung he calung he kan khuk le calung aa suk bang kan kal i kan hmet tein zohkhenh hau loin sianginn kai cang. Atu Kawlmi cu sianginn ah an va thlah, zanlei ah an va lak, zingka ah an va thlah, zanlei ah an va lak, tangcheu an thlah i tangcheu an lak cang i Kannih cu tangcheu nih man cu sianginn kai tang ah zalchia he lampi ah fungvero ei pan siang kan i thawh. Chun ah din caan ah fungvero inn i kan i phorh i a dai tuk cangmi le zil te hna kan ei khat khat zan kan kir ko. Ahohmanh nih an kan thlah lo, ahohmanh an kan dong lo, inn kan phanh le kan phanh lo lawng thei lo, fung lawng kan si lo. Nun kan pem tuk cang. Vancung pennak pek usih law kanmah si kan rum bik lai ka ti. Rum bik lai. Sal sinak thim seh kanmah kan ngam bik lai. Kan ngam bik lai. Atu tan Rangoon ah Thlantlang lei in kan nu le pawl dam lomi an ra i Rangoon ah. Rangoon ka umnak hmun ah phone an rak ka set i Thlantlang in. Siapa khoi ka dan a um tiah ka ti aw Rangoon ah ka um i khoika i Thlantlang in zeitik ah Hakha na rat te lai aw Hakha hi cu tukum chung ka phan rih lai lo hmaikum February ka rak phan lai a si Rangoon ah zeizei na um lai zarh hnih ka um lai i Kalaymyo ka kir ṭhan lai Siapa kan in tong duh tuk e aw nan ka ton duh keimah ma Thlantlang ka ral nan mah Rangoon nan ra lai Rangoon ah kan ra lai e ti e sia atu bak rak i tho atu bak rak i tho Rangoon ah ka um lio te si zeidah nan duh kan zaw tuk kan fapa zaw tuk i a dam lo i kan in tong duh rak i tho Cu bak ah kan rak i thawn ti an ra i Rangoon ah an rak phan i Rangoon ah ka um ti lo. Paku ah ka phan cang. Rangoon ah inn ah va kal i Rangoon ah Paku ah fung an ka set i kha Thlantlang in rak phan ti si. Chon khoi kan rat i Thlantlang in Thlantlang in kan ra i tu hi Rangoon kan phan bak na inn ah kan fuh. Ziah tu kan Rangoon ah ka riak ti lo Paku ah ka riak cang hi. Zeitiang tu ka Paku ah ra u ti elo an ra Paku ah zan lei panga an rak phan. Panga na phan kan duhnak lei kha nan riak ding kan riak ding ti ka va thlah hna i lampi ka chia tuk ko. Zanlei paruk in ka va thlah hna i keimah nih motor ka ka mong pah. Khuate ahcun lampi ah keuhpainak khuate kip ah ka luhpi hna i an kan kalpi Kawlmi lawngte Laimi phan lo keimah le Kawlmi lawngte Laimi um lo. Anmah lawng Laimi keimah le Kawlmi lawngte. Kan kal lamang dumnak cu pakua kan va phan. Parukun pakua kan phan i cu parukun pakua kan kalnak cu lam cu a thuk tuk nak le a san tuk nak le vialte vialte kha keimah te ka mong in Thlantlang kan nu nih siapa an kan thah sual hnga maw kei cu thahnak hmun ah ve zungzal ka um ko hi an kan an kan hlen sual hnga maw hlen dang hmun ah ve zungzal ka um ko cu Kawlmi hi na zum ko maw Kawlmi ka dawt tuk hna i ka zumh tuk hna cu te Hihi a letalam te hna in an kan tuah sung ah aw rak ka that hna seh ti cu ka duh tuk pe ka duhnak cu ka pek cu. Siapa hitin um i na lungthin zei dam ka lawm tuk i pe lawmnak ka khat cu. Ka va phan i Kawlmi nih kha an kan don cem mei an kan ban pek i mei he phayawng deng he dah mei he an kan don cem i kha phungki pa in pong ah rawl kan ei. Phungki pa hi na ṭih lo maw ti ka hawikom ṭha bik te si cu. Hell a tla dingmi zong hawikom na tuah ti aw. Kan nih Laimi cu khamhnak penh cang kan vanram kha kan ta kan i chia cia dih mi vialte ka hell ah kan kuat ta. Phungki pa pong ah zanriah kan ei. Zan pakua. Pakua in cu ka umnak le kir ding si, keimah lawng ka kir lai ka ti, nangmah lawng na kir ko lai. Oh, kha vialte lampi um nangmah lawng na kal lai. Oh, vancung lampi si ko. Zan le chun ke ca ti hmanh a dang lo. Zan tim zong a dang lo. Kawl le Lai zong ka thei dang lo. Thihnak hmun zong ka ṭih lo. Hla ka sak lai ka kir ko lai. Pakua hla ka sak ka kir i Bawipa nah ka cawi ruat ta. Pakua le minute 45 ka va phan ko. Kan kal le nai pathum do mi ka kir le minute 45 ka phan ko. Ka va phan ko. Ka va phan i fung ka sen hna i kha kan pa le pawl kha thla an cam ciammam i kha hmun ah khan Zeidah tu thlan cam a ti nan cam te ka hal i an aw ka thei lo nangmah nih ngai lo te phone a ka ngeihter i Bawipa na ṭha tuk ee Bawipa na ṭha tuk an cam i ka phone a ka ngeihter an au cim lai holh bakin an i nuam tuk ee ti Ron kha Kawlram pi muihnak vialte khi Thiang Thlarau ṭhawnnak na ngeih ahcun na ṭih ti lai lo. Can tangka he na kal ahcun na ṭih tuk nak ah na thi deng lai. Tangka ting hi hong na put ahcun ka phei maw an ka tan lai. Hnak ma an ka sawh lai. Ka tangka man ka chu lai na ti lai tangka he na kal ahcun na ṭih tuk lai. Tangka he a kalmi cu ṭihnak in an khat. Thiang Thlarau ṭhawnnak he a kalmi cu ṭihnak bak an um lo lawmhnak an khat. Kan hmai mi minung vialte hi kan ral tiah kan ruahmi vialte khi Thiang Thlarau ṭhawnnak na kal ahcun na hawikom lawng te an si ko lai. Nangmah bawmtu lawng te an si ko lai. Zeiruangah na sitfeih cu pe ngan tuk cu. Dawtnak sitfeih na tuh hnu ahcun aho nih dah dawtnak cu a let an leh lai. Lehnak ning lo. Dawtnak a lehtalam in an lehmi hna na hmu bal maw? Dawtnak he na kal hnawhmi kha fuannak an lehmi na hmu bal maw? A um lo. Kei cu ka hmu lo. Lenglei belte cu kan i theithiam lo. Chunglei taktak cu dawtnak na kalnak kip ah khan dawtnak nih leh ko lai. Theitlai um hrim lai. Na sitfei kha na tuhmi kha theitlai um hrim lai. Panganak. Panganak cu Matthai 28 a hme 18 in pakul thong in chim ta lai mu. Matthai 28 a hme 18 in pakul ah panga paruk pasarih hi Matthai chung ta kan lak ko lai mu. Thaizing ah dang cu kan lak chat te lai mu. Matthai 28 18 in pakul ah hin panga paruk pasarih tiang kan lak ko lai mu. Hi Matthai 28 a hme 18 in pakul ah hin kei cu sitfai tam tuk ka hmuh, rai tam tuk ka hmuh. Hi rai ka hmuhmi hna hi hi sitfai ka tuah ahhin cun zeitluk in dah a thei tlai lai timi khi Baibal ah ka hmuhter i amak tung ka hmuh. Cu Matthai 28 a hme 18 pakul hi rai panga nang paruknak pasarihnak a hei te pathum hei ti ko ning mu. Pakhatnak zei ti Baibal suni Matthai 28 a hme 18 pakul hei ti. Mirang holh ka van chim ta lai mu Baibal ca ka mirang holh ka hman caah mirang holh kha ka van i foih deuh i all authorities in heaven vancung i ummi nawlngeihnak vialte nawlngeihnak kha a vialte a zate pakhat man tang lai lo all authorities in heaven vancung i ummi nawlngeihnak vialte ti pakhat man tang lo and le all authorities on earth vawlei ummi nawlngeihnak vialte a pemmi caah cun sullam ngei tuk a pem lomi caah cun zeihmanh santlai lo vancung i mi nawlngeihnak vialte le vawlei nawlngeihnak vialte kha ti keimah pek ka si cang ti Jesuh an pek cang ni ne kan nih cu khuate nawlngeihnak kha zakoi u pa kan pek Khuate Khrihfa u pastor pa kan pek. Khuakip ah zeikua u ṭha le pastor nih nawlngeihnak vialte an lak dih. Bawipa Jesuh nawlngeihnak kha a lang ti lo. Khuate i Khrihfabu vialte le khuate mi vialte Jesuh nawlngeihnak kha kan pem ti lo i khuate i kan pastor le kan khuabawi nawlngeihnak lawng kan pem i cu nawlngeihnak kan pemmi te cun kan nunnak kha kan i hruai tikah kha khua kha kan lonh kho ti lo, aa lonh kho ti lo. Khua lonh ding a si pawl khan kan thin a phang cang. Laimi kan i ti hoi. Laimi cung i nawlngeihnak kha kan mifim hna kan pek, kan pastor hna kan pek, kan khuabawi hna kan pek, kan utang hna kan pek i Bawipa Jesuh nawlngeihnak kan pek ti lo tikah Laimi lonh kan ngam ti lo. Kan ngam ti lo. Kawlram Kawlram ah Kawlram nawlngeihnak kha phungki nih an lak, pastor nih an lak, uktu bawi nih an lak, mifim nih an lak i Jesuh nawlngeihnak kha an kan penter ti lo i Kawlram leng kan chuak ngam lo kan ṭih. Khati khan ramri kip ah khan ṭihnak ngan khat. Hika zei nih Jesuh chimmi all authorities in heaven vancung i mi nawlngeihnak vialte le all authorities on earth vawlei nawlngeihnak vialte kha has been given to me keimah pek a si cang. Kan innchungkhar i coka in aa thawk lai i zunput in aa thawk lai vawlei vialte hi Bawipa nawl nih a pek si. Nan zunput zong khi ahohmanh nawl an ngei lo, Bawipa nih nawl a ngei. Kan mileng khan zong khi Bawipa nawl nih nak kan ihnak khan, kan mileng khan, kan zunput vialte in aa thawk lai vawlei cung vialte hi Jesuh Khrih nawl nih a pek dih cang. Khakha a pek lomi hna cu kha ni le cun dang kha chiatsernak le thihnak nih tlunh hna lai. Kan pemh lo ruangah kan a khuihzi kha lak zia kan thiam lo ruangah ṭihnak kan khat, chiatsernak kan khat. Kha a pemhmi ka nawl ngaimi cu ti nunnak le rumnak an co lai. Nunnak le rumnak an co lai. Cu ruangah kan zeidah ka hawh The right to witness the king. Nawlngeitu pa min ka put ngam cang. Jesuh min na putmi kha nawlngeitu pa. Jesuh min in Jesuh min in timi cu a nawlngeihnak kha naa put. Van i mi nawlngeihnak vialte le vawlei mi nawlngeihnak vialte kha Jesuh min in naa put cang. Nawlngeihnak vialte Nawlngeihnak vialte Jesuh nawlngeihnak vialte kha a min in na put cang. Nawlngeihnak a ka pek dih cang. Nawlngeihnak a ka pek dih cang. Ram kip ah kal law thawngṭha bia chim hna u timi khi thawngṭha bia khi mi tampi cu khamhnak an ruah. Khamhnak an ruah, khamhnak an lawmhter. Silo, nawlngeihnak vialte a ngeihmi kha kan chimtermi si. Nawlngeihnak a ngeihmi kha thawngṭha tuk si, vawlei cung thawngṭha tuk. Zeiruangah? Hi nawlngeihnak vialte le khi nawlngeihnak vialte le zunput nawlngeihnak vialte le mileng khan nawlngeihnak vialte le lampi nawlngeihnak vialte le uktu be nawlngeihnak vialte kha Jesuh nih a ngeih dih timi kha thawngṭha taktak si. Thi tikah kan ram phannak te lo thawngṭha a si ahcun a bi tuk te kan sifah tuk lo maw? Cu ruangah bia Khrihfa kan sifahnak cu su. Laitlang ah Khrihfa kan tam bik. Khrihfa a tam bikmi kha nawlngeihnak kan pem lo caah ramdang bawmhnak lawng kan kawl cang. Sifak bik kan i tlang. Kan pa nawlngeihnak kan hmang ngam lo. Kan zunput kan pa nawlngeihnak in a thianter kho lo. Kan mileng khan a thiang lo. Kan ihnak khan a thiang lo. Kan biakinn a thiang lo. Kan inn a thiang lo. Kan khua a thiang lo. Kan miphun a thiang lo. Kan pa nawlngeihnak thawngṭha lo. Thawngṭha timi kha kannih cu vancung phanhnak ti lo lawng an pek. Kan kalnak kip ah Jesuh nawl nawl a ngei dih timi thawngṭha kha kan phor ti lo. Siangpahrang pa min phor loin vanram phanhnak te kan i put. A bi tuk si te. Vanram phanhnak te kha khamhnak kan ti a bi tuk si te. Na thi tikah na phan lai maw? Phan lai. Amen. A za cang. Vanram na phan cang, na hring ṭhan cang. Na nun le nun le sifak ko seh. Na hrut ko. Na duh na ke fak ko seh, na duh na lu fak ko seh. Thla kan cam na dam lo cun hmai le dam te lai mu kha vai lo te. Lu hmu i sisuan vawlei kha kan nalh i a nawl ngeihnak hmanh kan i put ti lo. Tuzing ah thla ka cam piak ning ah zeiti luatnak kan pek ka ti an i teng ko. Kha kha zei si nawl ngeihnak si. Kha kha khuaruahnak ka tuahmi hmanh lo zeidah kan tuah hau. A zawmi kha luatnak kan pek. Ka bawi kha Jesuh nawl ngeihnak hma hmang u ti ka hman. Luatnak kan pek. Luat cang. Luat ko lai cu nawl ngeihnak kan pek cangmi cu Luk a ngan pakua zoh law nawl ngeihnak kan pek cang hna ka hmang u ti te. Luk ngan pakua a hme pakhat hlei nih ah nawl ngeihnak kan pek chin hna va hmang u keimah ta si kan pek hna ti. Van i minung ngeihnak vialte le vawlei minung ngeihnak vialte pek a si cang keimah nih kan pek hna va hmang u. Jesuh min na hmanmi kha a nawl ngeihnak na hmanmi si cu. A nawl ngeihnak si cu. Jesuh min kha a nawl ngeihnak si cu. Cu tui kha khuachia ka doh i chuak ka timi le luat ka timi hi Kalaymyo lawng si lo cu America zong ah ka hman cu Norway zong ah ka hman cu Philippines zong ka hman Singapore zong ka hman. Vawlei cung ka kalnak ram kip ah a nawl ngeihnak kha um dih cu. Biakinn lawng si lo cu lampi zong ka hman cu. Voikhat Hakha ah CEF ah kan um lio ah thlacam tertu an ra i saya na thla kan i camter duh e an ti. Kan pale nih thlacam kan si lo nan i camter kho lo va tlung u tiah an ti hna. Poi lo, telephone si ngai thiam ko si ni. Siangro thla kan i cam ter duh an ti kan pale nih thlacam can si lo va kir un ti hna. Thlacam can si lo tla an kir hau cang. Kha rami dah ha kha khuathar khi a lian nak le khin a rami kan sin ti. Kir ding kha cycle an nei lo. Nu pahnih te cycle an nei lo, an kir kho ti lo. Cu lawng zeidah an tuah? Sianginn uh a zun a zun tikah zunpun dah kan va kal hnawh lai kan chimh lai ti si. Ka zunzun kha an bawh inn tang ah. Hakha CF zung cu dot thumnak kei kha dot thumnak an ka tlunter i dot hnihnak kha rawl einak si, dot khatnak kha si dawr a si. Dot thumnak in ka zun cu rak chuak taktak ko, anmah thlan cammi ka si ko lai Bawipa ṭha tuk i. Dot thum dan dot hnihnak rak ṭum kha an ka hmu i tum te cu an i phen i ti te hin siapa rak ṭum cang. Dot hnihnak rak ṭum in dot khatnak ka rak ṭum i zunput le ka vun i mer i zunput ka vun lut i ka zun cu ka vun ka vun chuak kha tum te cu an i phen i siapa rak chuak cang. Ka vun hmuh i ka va kal i ahodah nan hna? Pakhat nu te kha zoh he ti. Pakhat nu nih chim ko he ti. Chim ko zeidah na ka chim duh? Siapa thlacamter ding ah kan ra i kan pale nih thlacam can si lo. Kiar thaizing ah ra kan ti kan nih kha khuathar lei ping kan ra i thaizing zong kan ra kho ti lo lai lo. Nizan zong kan ra kho lo, nihin te lawng kan ra kho i tu kirnak zong kan nei lo i cu lawng na zun na zun lio ah kan in chim kan in bawi i tu hi rak chuak i kan in chim ngam lo ee. Zeidah nan zawt? Zeidah nan duh? Upa nan kan hmuh lai i kan in chim cu lawngah zeitik ah dah kan in ton khawh lai timi kan chim lawng cuka hmun ah a thli tein kan in tong lai an ti. A poi lo, hi a tang ah in tung pong ah hin khattelei ah khan hmaiphiahnak ti kai le hin non cek. Hika hin kan tong hna le nan dam ko lai. Zei hmun ti nung lo ka chim te e lo ti kan khua te ah ka chim i pafahnak ka ngei. Ka nau in zong fak tuk i ka tho kho lo, tu zong hi ka kal kho lo. Asia kan tong lai mu ka ti e lo ti ka vun tong lai ka ti non cek lak aa teng ko. Ka tlai man ve ti lo ka lo. Tangah hmaiphiahnak le kekholhnak non cek ti aa teng ko. Maw la tho tuk lo maw vawlei cun a tho i a dam bak ko. Cun Bawipa Thiang Thlarau ṭhawnnak cu biakinn zong ah thim lo. Rawlulnak thlacamnak zong ah ka thim hlei lo. Vawlei hmun zakip ah um ko. Na hmannak paoh ah a nawl ngei um ko. Cu tungpong te ahcun kan tong lai maw ti ka tong hlan ah teng a thawi ka dam cang tiah tlung. Kan pa le kha chim hlah u mu kan ti ei lo ti kan chim hna lo. Khi ten ka va kai chung ka va kai cu kan pa le le mun kan hmuh ziar. Atu ne kha zeidah nin ti? Hei nih biathli an ka chim. Kan pa le zong cu upa an sin an biathli kha cu hei tuk ve zong cu mu. Zei biathli dah nin chim? Ka zaw tuk i ka nau in a zaw ka paw a fak i thlacam ka ram kan pa nih a can si lo e ka tlung lam ti tu kan tlung hnik i na zunzun mi kan bawh e tiah an ka ti a si ka khan hmai ka khuan duh lo cu ka doi lo hmai an kal duh lo cu zaangfah an si tuk lo kha kha oh na theih ko ti ka theih ko siang kan pa le dang nih an ka theih ti ka phang i ka ngiat len ko hna. Khata ka samter mi khate ni na hmu ti khati khan ka zok tin tuah ko cu an nak po. Sivan pa le kha thau khan tu ka ngai an nak pon tok ning ko non chak la thu mi khate apoi lo thu pa ko seh ti. Curuangah nawlngeihnak kha a pekmi cu nan kalnak kip ah lo zong ah tiva zong ah Chindeih khol zong ah cakei khol zong ah Jesuh min hmang u. Cucu pe Bawipa nih a kan termi khun Jesuh. Cucun zei ti cu hnu ah cun ti ka siangpahrang pa nih lo ne lam di vawlei vialte siangpahrang Jesuh van vialte siangpahrang Jesuh. Kannih cu atu cu vancung phanhnak te lawng ah kha kan duh i siangpahrang nih kan duh ti lo te. Kan nunnak zong kan ukter duh lo, kan zia zong kan ukter duh lo, kan thinlung zong kan ukter duh lo, kan sinak zong kan ukter duh lo, kan kuak te hmanh kha kan ukter duh lo, kan khaini te hmanh kan ukter duh lo, kan hrawkhrol nun zong kan ukter duh lo. Kan duh pawl kan nu duh i amah kha a hla piak um seh ti kan duh. Vanram phanh can te lawng la seh law. Min rak kan chut piak seh ti kan duh te. Anih zeizong vialte nawl ngei mi su kha ka siangpahrang hmanh nawl ngei dih, vawlei cung ah nawl ngei dih, van ah nawl ngei dih timi right. Ka min va hmang u. Ka min va hmang u. Atu cu paruknak. Paruknak cu ti keimah pek an si cang ti. Curuangah ti Ram kip ah kal u law hi thawngpang hi va chim u. Ram kip ah kal u law hi thawngpang va chim timi hi thawngpang kan chim lai ram kip ah. Ram kip ah va kal u law vanram na phan lai maw? Tiah va ti u a ti maw? Ti lo, siangpahrang ka sinak hi va chim u a ti. Ram kip ah va kal u law siangpahrang a si tiah va chim u. Nawlngeitu a si tiah va chim u. Na tei kho lomi vialte a min hmang lo na tei lo tiah va chim u. An ti lengmang si lo. Kan in nia ram kip ah kal thawngtha chim kan in tim cu khamnak thawngtha an ti vanram phannak chim kan i tim. Atu America mini vawlei cung ram kip ah an kal i khamnak thawngtha an chim i an ram a tla bak cang tu. Zeiruangah an fale zong an zum ti lo. An biakinn vialte tu kha minung ti lo. Zeiruangah thih hnu vanram phanh cu kan thi lai kan hrin ṭhan te lai an ti. Nun lio ah cun an duh ti lo. Vancung pennak cu si lo atu bak na pum vialte he uktu siangpahrang Jesuh a si. Na nunnak uktu Jesuh a si. Vawlei vialte hi Jesuh nih vancung pennak ah a kan pek cang. Sermi thil vialte amah lamkaltu ah cang bang lai. Timi kha ram kip ah va kalnak nawl a kan pek. Jesuh min in ram kip ah kan kalter. Jesuh min in ram kip ah kal u ti. Ram kip kalnak nawl kan ngei. Jesuh min in ramkip kan lang na nei. တစ်ကမ္ဘာလုံးသွားတဲ့ခွင့်ရှိသွားခွင့်ရှိတစ်ကမ္ဘာလုံးကိုသွားလာခွင့်ရှိတယ်ကိုရောနာမတော်၌အနောငိတ်နံပလီတို့တဲ့ကနာမတော်၌hi ka rak pen hlan ah zeitluk in dah a har ti si ahcun Bawipa dah kan zaangfah i Rangoon University kan rak kai i cun Philippines ah Bangkok lei kan tli i Bangkok ah 1946 ah Bangkok lei kan tli i 46 in 1990 tiang Bangkok ah kum li chung kha ramdang a tlimi ah kan i cang i ei awk ngei lo, tangka ngei lo, rian ngei lo, hmapungtin ngei lo, passport ngei lo kan a har khawh ning hi a har kho taktak. Kawlram mi vialte kha lukha te an i cang. Sinain UN zung i tu i refugee timi hi dokha te kha si tiah na ti hlan lo cu a ngah lo. Ram a dawmi ka si, naingan tana ka si, ram hruaitu ka si, na ti chung vialte cu an in bawm lai lo. Kan in le ram dawtu ka si kan ti hoi an bawm duh lo. Ram dawtu ka si, မြန်မာနိုင်ငံခေါင်းဆောင်ကျောင်းသားခေါင်းဆောင်နိုင်ငံရေးသမားသမ္မတလောင်းkan ti ve. A lawng lo lawng cu si a lawng cu zei san tai lo. A sik kha hau cu mu a lawng cu foi lo cu mu. သမ္မတလောင်းle ဝန်ကြီးလောင်းle နိုင်ငံတော်လောင်းle kan ti ho man bawmtu lam nei lo kan cei taktak. နိုင်ငံခြား kal lang maw zong kha hohmanh petu kan nei lo. Phaisa kan nei lo. Mirang kan hmuhmi paoh hi tangka mi kan ruah. A sam a rang lo, a mui rang lo, mirang mui lo, an thar a zum lo mi kan hmuhmi paoh kha tangka mi kan ruah i eh mirang ka hmuh cang. Pathian nih bia ka chim seh ka bawm seh ka ti Pathian kha bia kan chim ter an chim hlei lo an kan bawm lo. 1950 Bawipa na ka au. A kau Philippines ah kan kal hoi kan nu he. Philippines ka phan hoi siang kai ding si hoi ramdang bawm dang nga nang kha ka ruat i aho nih dah ka bawm hnga aho nih dah ka bawm hnga sponsor ka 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 hnga aho kha dah Bawipa nan hman lai kan ruat a har taktak. 90 in 92 tiang ka rau hoi. 92 ah ni sawm ni ro na Bawipa na ka zaangfah ni sawm ro ka ro. Tlangcung ni sawm ro ko hnu cun kha ka buai ti lo. Minung sinin bawmhnak kawl i a har ning cang le minung bawmhnak kawl a har ning cang le ramdang mi an rum tuk le kan rak ruahmi kanmah nak a sifak men rak tam tuk ning khi a ka pemh tuk. Philippine mi te hna kanmah nak sifak rak tam tuk, mihrut an rak tam tuk a ka pemh tuk. Bawipa bochan in a ka pemhter i zeiti Jesuh min in ti a ka pemhter i 92 ni sawm le ka van ul dih hnu cun minung ka zohmi hi an i khat dih cang, an i khat dih cang. Mirang le Lai tim ti lo. Hlan lio ahcun ar a dermi paoh Lai ar, a thaumi paoh Mirang ar. Vok a hmete hi Lai vok, a saupi khi Mirang vok. Minung zong a nak mi paoh Laimi, a ngo mi paoh Mirang mi. Hiti zoh ah bei nawn te a kalmi kha Laimi, hi a kalmi Mirang mi ti ding i rak ruahmi kha chiatserh bangpi si lai. Kha cu mah le mah i nautat cu chiatserh mak si. Pathian fa si lo ti nautat nang hman ti lo. Hlan lio cu kan Laimi paohpaoh nih motor kan cawk ahcun a hei cawk ve mu. Laimi te hna nih Mirang mi nih an cawk a cawk ding bak a si. Kha chiatserh lawngte te. Pathian sermi minung kha Laimi a si ruang kan nautat colh. Pathian sermi minung kha Mirang a si ruang kan upat colh. Kha kha thluachuah comi hna kha chiatsernak comi nih kan upatmi kha a si. Rawl ka vun ulh dih hnu cun a ka pemhter cang. Aw ka pa nih minung kaa bochan ti lo. Cu rawl ka ulh hnu nihin tiang hi kha sifah kha ka ngei ti lo, ka sifak ti lo. Zei sifah, thinlung sifah ka ngei ti lo. Hlan lio ah ka thinlung sifak tuk i mirang ka hmuhmi poah ah hin rumnak um lai tiah ka ruah i Laimi ka hmuhnak poah in sifak lai tiah ka ruah. Atu cu Pathian fa ka si cang i sifahnak ka hmu ti lo. Ka thinlung a rum cang. Thinlung rum ka timi cu sitfek tu ding ah tam tuk ngei cang. Ka thazaang, ka thinlung, ka nunnak, ka ziaza, tangdor nun, dawtnak nun. Korea kan va kal i Bawipa nih ek te a kan ruhter i cu ek kan ruh minute pathum te lawng si. Sinain Philippine ram vialte thluachuah kan coter. Pastor vialte nih kha ek an ruhmi te kha hmun kip ah tete in khan zeiruangah Thiang Thlarau nih a hman caah Thiang Thlarau nih Philippine mi kha a chimh hna i zoh hi Kawlpa nih nan thluachuah an chuh cang hna hi a ti. Ek kan ruhmi kha Philippine pa ek kan ruh piakmi kha Kawlpa nih Philippine thluachuah a lak cang ti. Midang in nan va ruh pekmi kha an thluachuah nan vai lakmi a si lo ka va thei lo cu chim. Kha pan tete khan ka pemh cang. Cu ruangah Jesuh min in ram kip ah ka kal lai. Zeidah ka tuah lai? Tangka kawl lai? No, tangka kawl lai lo. Thazaang sifai ka tuh lai, thinlung sifai ka tuh lai, nunnak sifai ka tuh lai, sinak pawn sifai ka tuh lai, sal sinak umnak ah sil sinak aa thim lai, ek ruhnak hmun ah ek ka rut lai, thlenchuahnak hmun ah thlen chuak lai, thazaang chuahnak thazaang ka chuah lai i ka ngeihmi paoh in sifai ka tuh lai. Ram kip ah ka lai, ka Bawipa nih nawlngeihnak ngei dih timi ka chim lai. Pasarihnak sitfei. Pasal zei ti? Cutin keimah nih nawlngeihnak ka ngei dih timi ramkip ah nan chim si ahcun nan sinah ka um lai. Jesuh kan sinah um lai. Kanmah sinah kan um lai. Amah sin umnak a khuih he kan pek. Jesuh sin umnak khuih he anih cu Jesuh kan sinah um timi theih lo vancung ah va ton ding kan i tim cu mu. Vancung phanh tikah ka ton ding, vawlei ah cun ton bak lo ding. Atu cu amah sin umnak a kan pek. Vancung phanh tikah si lo atu bak ah amah sin umnak khuih umnak nawl kuro na nai ne khuih kuro i na nai ne khuih ni khuih amah sin umnak khuih kan right the right to be with him the right to be the king siangpahrang he umṭinak nawl a kan pek. Nazi pazeizat, minute pazeizat, second pazeizat, zeiti always ti a zungzal. I will be with you always. Second pakhat si lo, always. Always. Amah he zungzal umnak nawl a kan pek. A nawl na ngaih ahcun a zungzal na sinah um lai ti ko. A nawl ngaih paoh cu ka sinah um ko lai. Cu ruangah Bawipa nawl ka ngaih lio caan cu ka ral ṭha bik. A nawl ka ngaih lio caan, lo lio caan cu ka ral chia bik. Nunnak ah a nawl ka ngaih lio kan ral ṭha bik. A nawl kan ngaih lo lio kan ral chia bik. Cu ruangah a nawl ngaih tam deuh lai, ral ṭha deuh lai, a nawl ngaih lo tam deuh lai, ral chia deuh lai. Amah he nam lo an pe. Bawipa cu cawng piak ka si.